wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Langkah yang pertama, marilah geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala. Pada kesempatan kali nyoe, alhamdulillah, na kesempatan ulôn untuk lôn tuan live online. Sekiranya untuk para jamaah-jamaah yang na di luar daripada tempat majelis lôn tuan, untuk dapat bertanya secara langsung dan menyimak, ya, hal-hal masalah syariat dan jeuet neutanyong secara langsung peue-peue hal mantong perkara-perkara dalam kehidupan sehari-hari, baik itu dalam berhubungan rumah tangga ataupun di dalam masalah-masalah syariat ibadah yang lain. Jadi bak malam nyoe hana judul, ya, malam nyoe hana judul karena malam nyoe khusus online live untuk jamaah online. Yang sudi kiranya apabila na hal-hal yang ingin tanyong, silahkan. Jadi bebas, sibarang kasoe yang ingin bertanya, jak teumanyong, silahkan. Ya, jadi dalam rangka live online nyoe hana judul sapeue. Jadi meunyoe na permasalahan-permasalahan agama, hal-hal yang ingin ditanyong, silahkan secara langsung. Karena baroekon mungkin lôn peuék, karena mungkin kureueng paih jaringan dan hal-hal yang lain. Jadi bak kali nyoe lôn bri kesempatan kepada jamaah online untuk meuteumanyong. Ya, silahkan meuteumanyong laju peue na hal-hal. Dari Amrial Kota Santri hadir, Umi. Alhamdulillah. Muhammad Hambali, Mi, malam nyoe beumantap judul. Malam nyoe hana judul, Teungku Muhammad. Malam nyoe bebas. Sibarang kasoe nyang ingin teumanyong, silahkan. Malam nyoe bebas. Ya, hana judul malam nyoe. Ani Fariani, bèk na hadir, Mi, alhamdulillah. Syam Aneuk Melbourne. Peue tema malam nyoe, Umi? Peue tema? Tema bebas malam nyoe, Teungku Syam. Malam nyoe tema bebas. Yang ingin teumanyong, silahkan. Aneuk Aceh, assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam warahmatullah. Mita po rumoh saboh. Mita po rumoh saboh keu lôn. Oh, insya Allah kalau na po rumoh, Teungku Aneuk Aceh. Insya Allah tameulakèe bak Allah beubagaih meurumpok po rumoh. Karena susah teuh cit mi hana po rumoh, tajak-jak hana soe tinggai rumoh. Nyang ka susah teuh. Teungku Manza Anja, pat tinggai, Mi? Lôn tinggai di Bayu, Blang Awe. Di Bayu, Aceh Utara, Blang Awe, Aceh Utara. Karena Bayu le lôn kalon. Dan lôn peugah Bayu na nyang komentar Banda Aceh nyoe. Na nyang Nagan Raya nyoe, macam tu. Nyoe kon, nyoe di Aceh Utara. Tanyoe di Bayu, Aceh Utara. Teungku Putra, Putra Pasangan Bireuen, barakallah, alhamdulillah. Teungku Helmiani binti Jafar, assalamualaikum, Mimi. Waalaikumsalam. Rosniati, assalamualaikum, Mimi. Waalaikumsalam. Nurdin Nur, waalaikumsalam. Ya, good. Alhamdulillah. Malam, Umi, alhamdulillah, good. Arbi atau Yah Ngoh, assalamualaikum, Malaysia hadir, Umi, alhamdulillah. Marianti, assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Jadi, teungku-teungku nyang ka berhadir, silahkan ditanyong laju apabila na pertanyaan-pertanyaan. Silahkan ditanyong laju, baik itu masalah ibadah ataupun masalah kehidupan. Insya Allah, meunyo jeuet akan tajaweueb, ban meunyo jeuet ka tapending ilèe. Nyang meunan. Nyang meunan. Rosli Texas. Tangsi hadir, Umi, alhamdulillah, alhamdulillah. Putra Pasangan Bireuen, kiban pendapat Umi tentang MPTT meunoe? Geutanyoe sebagai ureueng Islam, ka lheueh geupeugah dalam hadis nyang bahwa akan berpecah umat Islam nyoe dengan 72 golongan. Hanya saboh golongan nyang geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala akan segala ibadahnya. Sedangkan nyang laén geupeunafi lé Rasulullah. Ya, makna geupeunafi peue han geuteurimong. Jadi meunoe, kiban nyang kheun deungon teuh teuma jamaah nyang geuteurimong, yaitu jamaah nyang ahlu sunnah wal jamaah. Kiban nyang kheun deungon ahli sunnah wal jamaah, geutanyoe taikot Nabi beserta beumeuramé-ramé, maksud jih peue beuberjamaah. Nyan, bèk sidroe-sidroe, bèk berkelompok-kelompok, bèk berorganisasi-organisasi dan segala macam. Jadi, toh teuma nyang ka tacap sebagai orang yang ahlu sunnah wal jamaah, antara laén adalah nyang geukira dengan ahlu sunnah wal jamaah, yaitu ureuëng-ureuëng nyang pertama apabila geuikot akidah, ya, tentang tauhid, maka gobnyan geuikot dengan Imam Al-Asy'ari dan Maturidi, dua droe imam nyan. Ya, jadi akidah nyan hinan tamumat nyoe geukira ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Sedangkan dalam hal fikah geutanyoe tamumat bak imam nyang peuet, Imam Syafi'i, Hambali, Maliki dan Hanafi. Nyan meunan keu peuet boh imam nyoe. Kon bermakna hana mazhab laén, bahkan le that-that mazhab laén. Ha, mazhab laén cukôp le, tapi mazhab peuet boh nyoe keuh nyang geuakui lé Rasulullah. Nyan meunan na hadis enteuk. Na hadis memang nyang menunjukkan hadis nyan keu Imam Syafi'i, ya geupeuleueh di ulama dan keu Imam Maliki dan segala macam. Jadi hanya peuet boh imam nyan keuh nyang jeuet taikot di geutanyoe. Ya, hanya peuet boh imam keuh nyan nyang geukira geutanyoe, peue kheun, geukira tanyoe berahli sunnah wal jamaah. Dalam masalah tauhid atau tasawuf, peue kheun, dalam masalah tauhid atau akidah, nyoe beutaikot adalah Al-Asy'ari, Maturidi, dan dalam bagian fikah adalah imam nyang peuet. Selain bak nyan adalah bék taikot. Man kiban teuma MPTT, MPTT nyoe seandai jih MPTT nyoe mantong hana menyeleweng dari perkara nyang neupeugah saat nyoe, maka silahkan ikot. Nyan berarti hana menyeleweng. Tapi jika ka menyeleweng, ya, maksud jih ka akidah pun ka geupeugah keudroe atau pi segala macam, inoe hana muphom bah. Hana muphom kiban MPTT nyan, kiban pengajaran jih kurang muphom. Nyang jeulaih lôn peugah apabila ka itibit daripada lagée lôn peugah saat nyoe, maka nyan bék lé lah ikot. Nyan bék lah lé taikot, karena kon lé takira, kon lé geukira nyan ahli sunnah wal jamaah, Teungku Putra Peusangan Bireuen. Nyan meunan di jih. Idris Artidris, Umi lôn neuk tanyong, istri lôn watée lôn woe u rumoh hana paih sagai wajah, kiban nyan? Ureuëng inong nyang cemberut muka, Teungku Idris, lagée muka boh krot watée tawoe. Nyan ureuëng inong lagée nyan, nyan usyut geukira. Ya, jadi apabila lheueh neupeuingat, han kiban cara man tapeuingat ureuëng inong nyang usyut, Teungku Idris, nyang pertama neupeuingat secara gét-gét, "Dek, pakon masam that muka watée lôn woe, Dek, bék lagée nyan lah, nanti lôn mita laén." Nyang meunan neupeugah, Teungku Idris. Meunyoe han jipatéh, maka deuet bacut. Han jipatéh cit, maka pisah ranjang. Nyang meunan, han jipatéh cit mantong lagée sot, tiep-tiep tawoe sabe lagée muka boh krot. Pisah ranjang. Cuma droeneuh pih Teungku Idris beugét-gét, kadang cit teulat-teulat that woe, kadang puhan lagée muka boh krot teuma. Jadi harus sama-sama pengertian dalam rumah tangga nyoe jih. Geutanyoe pengertian kepada istri, istri pengertian kepada geutanyoe, insya Allah nyang rumah tangga aman. Man seandai jih tanyoe hana pengertian, tawoe poh-poh 2 malam tapeugah teuk pakon peurumoh teuh brok that muka, padahai salah droe teuh. Ya, meunan nyang peureulée taneuk peugah, ureuëng inong nyang bermuka masam, nyan adalah ureuëng nyang nusyut. Jadi cara peuingat jih yang pertama binasihat, yang kedua dengan peuingat secara kasar apabila memang han jipatéh. Setelah itu pisah ranjang, hana jipatéh cit, maka puwoe bak mak, hana payah kira nafakah. Beuh. Hana wajéb kira nafakah, nyan sebagai pelajaran. Nyan meunan. Apabila maksud deungon takira-kira, deungon tapoh jih akan berubah, maka poh. Nyan meunan. Meunyoe dapat takira-kira nyoe peurumoh lôn nyoe, lôn poh han mubah nyoe. Ya, nyan bék poh, nyan hareuem poh. Tapi meunyoe bak kira-kira nyoe meunyoe lôn poh mubah jih, maka poh. Nyang meunan cara tadidik ureuëng inong nyang kreueh ulée, ureuëng inong nyang lagée muka boh krot, ureuëng inong nyang nusyut dan segala macam. Nyan ban Teungku Idris beuh, beusama-sama pengertian geutanyoe. Bék egois. Kuku Aro Umi wan. Epi Febriana Bayu nyan pat Umi, Bayu Aceh Utara, Lhokseumawe. Ya, Bayu Aceh Utara, Lhokseumawe, di Gampông Blang Awe geutanyoe. Melia Lia, "Assalamualaikum Umi, kiban huköm jih jika na ureuëng agam jih ka na inong droe? Ma agam nyan galak keu lôn, tapi kareuna lôn han kutueng gobnyan, diboh doa peungaséh bak lôn, mangat lôn teurimong jih." Ha, Teungku Melia Lia, Melia, Melia. Meunoe, Teungku Melia. Peue rata peugah? Geutanyoe, Allah Subhanahu wa Taala geubri dua boh hak keupada geutanyoe. Nyang kareuna tanyoe na geubri akal, maka jih geubri hak ikhtiar. Jadi, sidroe ureuëng apabila galak keupada geutanyoe atau tanyoe galak keupada ureuëng nyan, ya, apabila geutanyoe memang berhajat ingin memiliki, nyan maksud mah tapeugah neuk usaha bacut, neuk ikhtiar bacut hana meudaleh. Ban. Takheun kurajah kurajin. Meunan beujiwoe bak lôn, sama salah nyan untuk jalan ikhtiar. Ateueh nan jalan ikhtiar nyan, bék meulenceng deungon syariat, bék jak bak dukon. Ya, sekedar amaliah-amaliah dalam Al-Quran, nyan silahkan, hana masalah, nyan jalan ikhtiar. Jadi hana masalah nyan Teungku Melia, Melia beuh. Nyang bah hana masalah jih, seandai jih dia, ya, jih teubacut ngat tatem, peue masalah cuman ka ya. Ngat tatem tapeugöt rumoh tangga, tabina rumoh tangga nyang keu peukara nyang gét. Ya, meunan Teungku Melia hana masalah. Yang penting adalah syarat doa nyan bék sampai doa nyang geubi di dukon. Oh, maksud doa-doa dalam Al-Quran silahkan. Meunyoe dalam Al-Quran pun le doa-doa pengasih Teungku Melia Lia. Antara lain adalah doa Fatihah, nyang doa pengasih dalam surah Fatihah nyan. Ya, meunan. Cit tapeugah kunci jih. Hana tapeugah lé nyan rahsia. Nyan ban Teungku Melia Melia, hana masalah jih. Hana masalah jih seandai jih keuneuk ikhtiar bacut keudroe ngon neutem. Kiban cara siman tapeupikat hati. Kiban meunan. Teungku Leli, Langa hadir Umi, alhamdulillah. Hashim, Aceh Jaya hadir Umi, alhamdulillah. Acin Ar Samalanga hadir Umi, alhamdulillah. Raja Sufi kiban Umi, alhamdulillah gét. Gét that keadaan, alhamdulillah, ha. Melia Lia lôn dari Meulaboh Umi. Oh, dari Meulaboh. Engke tadeungoe Meulaboh. Brat bacut doa nyan, tapi hana masalah nyan. Di ateueh nan hana meulenceng deungon agama, kon doa-doa dari, doa-doa peue nyang lôn peugah saat nyoe adalah dukon-dukon, yaitu doa-doa dalam Al-Quran nyan hana meudaleh Teungku Melia. Nyang keumeunan laju. Jamali, assalamualaikum Umi, waalaikumsalam. Mulfiana, assalamualaikum Umi, waalaikumsalam. Heri Azza, assalamualaikum Umi, waalaikumsalam. Umi, alhamdulillah, sehat that. Cut Hafsah. Bayu Lhokseumawe, Bayu Lhokseumawe. Insya-Allah dua reuteuek tameulangkah di Banda Aceh. Insya-Allah. Iga Mawardi, assalamualaikum Umi, waalaikumsalam. Apalet Fitriana, Aceh Utara, Malaysia hadir Umi, alhamdulillah. Kiban keadaan di Malaysia? Beugét-gét hinan di nanggroe gob, tanyoe tamita rezeki lagée haba bunoe. Man na pertanyaan cit dari ureuëng Malaysia, dari ureuëng-ureuëng nyang ka menyeberang Malaysia mita rezeki. Umi, meunoe pertanyaan jih. Tanyoe tajak u Malaysia secara hareuem. Peue péng tahasilkan nyan ék hareuem? Ya, meunan na pertanyaan lagée nyan. Hana. Ya, tanyoe tajak u Malaysia, Malaysia nanggroe Allah. Aceh nanggroe Allah. Ha? Jadi seluruh di dunia nyoe mandum nanggroe Allah. Jadi jak secara hareuem, nyan hareuem bak negara. Ilegal bak negara. Bak Allah Taala hana meudaleh jak aju hana masalah. Jadi péng nyang tahasilkan pun hana hareuem, hana meudaleh jih nyan. Jeuet khauri mulod, apa? Nyoe apalagi karab khauri mulod. Karab mulod, karab menyambut mulod nyan brat rayeuk khauri mulod. Jeuet khauri mulod nyan ngon péng nyan. Hana péng peubloe sabe mantong. Irhami Romi, assalamualaikum Umi dari Lamno Jaya. Alhamdulillah, Teungku Irhami. Assalamualaikum Umi, waalaikumsalam. Ya. Makan itu dulu, makan kebab dulu sana leh. Dengan mama leh. Cepat. Lisnawati, assalamualaikum Umi. Mau nanya, gimana cara biar kita tidak sakit hati ketika kita tahu dijelekin-jelekin orang? Teungku Lisnawati, waalaikumsalam. Dijelekin orang itu kan kita mendapat pahala. Ha, jadi nggak masalah, biar aja orang berkata apa. Kita itu dalam duduk-duduk aja udah dapat pahala itu, ya. Jadi istighfar, istighfar aja kita, nggak masalah. Biar aja kita difitnah, dihina, dibilang ini, saja. Ya. Yang penting beugleh niet dengan kasat nyan laôt darat Tuhan peulara Teungku Lisnawati beuh. Yang penting hati beugleh bah bui kheun. Apalagi dalam akhir-akhir nyoe lôn kalian meunyoe keu lôn that teuga ibuli lôn Wahabi. Ya, jadi latar belakang pernah lôn meudawa ngon Wahabi, jadi kira ka ibuli lôn teuga that. Hana masalah jih, yang penting nyan jih, nyan yak bi pahala keu geutanyoe. Ya, yak bi pahala keu geutanyoe. Cok aju dia, terima aju dengan senang hati meunan Teungku Lisnawati. Sri Murni, "Assalamualaikum Umi, apa benar roh orang yang baru meninggal masih ada di sekeliling rumah?" Betul sih. Maaf, gangguan jaringan. Kalau lôn peugah hana gét jaringan. Ya, sama Mama Cut. Hana gét jaringan sagai inoe bak teumpat kamoe. Jadi lagée haba bunoe ka keutidang-tidang, lakée maaf, ha. Sri Murni, "Assalamualaikum Umi, apa benar roh orang yang baru meninggal masih ada di sekeliling rumah?" Betul. Orang meninggal masih ada di sekeliling rumah kita. Ya, jadi di mana itu kita lihat? Bisa kita lihat dalam kitab Kasyful Ghaibiyah atau dalam kitab Zakaikul Akbar. Halaman, kalau tidak salah saya, halaman 5, halaman 3, halaman 5 begitu ya. Teungku Sri Murni, betul. Di situ dikatakan yang bahwa orang yang dicabut oleh roh oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Allah mengizinkan roh itu untuk berada di sekeliling rumah selama 1 bulan. Nah, selama 1 bulan. Selama 100 hari, bukan 1 bulan, 3 bulan ya, selama 100 hari. Jadi dari itu maka kita dianjurkan untuk tidak keluar rumah. Kenapa? Karena roh masih berada di sekeliling rumah. Itu izin Allah untuk roh. Karena kita baru terpisah dari dunia, Allah Maha Tahu, roh kita nggak langsung di ini apa, di dunia. Makanya roh itu rumah selama 100 hari. Ya, setelah itu dari antara rumah ke kuburan. Nah, itu selama, kalau tidak salah, setahun ya. Itu tetap begitu. Memang kehendak Allah seperti itu. Lantas bagaimana dengan roh orang meninggal? Apa takheun bahasa Aceh nyoe? Jadi peue roh ureuëng meuninggai nyan meusti geucok lé Allah Subhanahu Wa Taala hana geucok pulang? Nyoe dalam hal nyan dalam kitab Kasyful Ghaibiyah cit geupeugah, halaman 15 meuhana salah lôn. Jadi geupeugah inan yang bahwa roh ureuëng nyang meuninggai, nyang gét ureuëng nyan, nyang taat ureuëng nyan, maka geuangkat u langét keudeh. Ya, pertama sekali geuangkat u langét, meunan geutarek, meunan geucok, maka geuangkat u langét. Troh keudeh u langét, geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan izin Allah pun roh nyan adalah diizinkan kembali lagée lôn peugah saat nyoe. Nyan dalam saboh pendapat ulama. Nyan ban. Dan meunyoe roh ureuëng nyang hana gét, watée geuba u langét, han geuteurimong lé Allah, maka roh nyan pun kembali ke dunia. Ya, namun tetap berada di sekeliling rumah, yang namun tetap geuazeueb cit nyan ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng seunang, tetap geuazeueb cit. Karena dalam hal nyoe na lhée boh pendapat ulama. Dalam kitab Kasyful Ghaibiyah cit geupeugah. Na lhée boh pendapat ulama. Pendapat ulama yang pertama, roh nyan adalah berada dekat dengan jasad. Ya, roh nyan tetap berada dekat dengan jasad, lheueh pisah dengan jasad. Yang kedua, pendapat ulama, roh nyan tamong hanya sekedar 'et dada. 'Et dada inoe, maka watée azeueb, maka kedua-dua meurumpok. Yang keulhée, roh nyan geucok, geupeuék, geupasoe keudeh u dalam syurga. Nyoe nyang gét dalam, peue tapeugah, tuleueng, dalam dada, peue kheun, cicém warna hijau. Cicém warna hijau di dalam syurga. Nyan meunan, nan saboh pendapat. Sabab meunyoe roh hana gét, geutiek dalam mon lahut. Nyan ban geusiksa. Roh geusiksa, jasad geusiksa, nyan meunan. Ha, jadi toh nyang tadong nyoe, ikhtilaf nyoe terjadi ikhtilaf ulama. Yang namun wajib taakui yang bahwa di geutanyoe bahwa siksa kubur nyan pasti dan ada. Walaupun hana geukubu, tetap siksa nyan na. Nyan meunan, walaupun hana geukubu ureuëng nyan paki, tetap siksa nyan na. Na teungku. Nyan meunan. Oman. Pat lom pertanyaan. Dari Teungku Pulo Rawa, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Peu kheueh sigohlom taseumbahyang, keupaloe ka gadôh? Kiban cara taeu nyoe? Pat taeu meunyoe ka gadôh pertanyaan saat nyoe? Lakée peue cuba ka gadôh cuman, kiban cara taeu nyoe? Oh, pertanyaan saat nyoe. Aiman Khan. Aiman Khan meutuwah, "Umi ka matang, Umi. Hana kawen-kawen, sedangkan pakon meunoe gadôh teuma?" Keupaloe, kiban cara lôn baca nyoe? Lakée meu'ah, pertanyaan nan teuholi ka gadôh. Teungoh lôn baca ka gadôh. Muhammad Maulana Al Farisi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umi Wahyuni, nyoe na lôn tuan nyang mulia, kiban keuadaan droeneuh juga sekeluarga di sini? Alhamdulillah, gét sehat mandum, Umi. Alhamdulillah, sehat. Oh ya, Umi. Meunyoe jeuet lôn teupeue peue kitab dan peue judul Umi seumeubeuet malam nyoe. Malam nyoe hana tapeukitab. Malam nyoe bebas Teungku Maulana. Jadi, meunyoe na pertanyaan-pertanyaan, silakan tanyong, baik masalah kehidupan sehari-hari atau masalah peue. Man cuma na ikeue sagai kitab nyoe. Ha. Kitab nyoe sagai na ikeue. Kitab Matnul Badri. Nah, meunan. Pak Bi, Peudawa Puntong Idi hadir, Umi. Oh, alhamdulillah, Peudawa. Rusnidar Syah, "Assalamualaikum Mi, lôn di Nisam, sabe lôn ikot pengajian Mi." Alhamdulillah, Teungku Rusnidar. Alhamdulillah. Semoga beugeubri rahmat di Allah Subhanahu Wa Taala dengan tatem ikot pengajian lagèe nyoe, insya Allah. Hana pahala jak, hana pahala duek, hana pahala beuet, na pahala deungoe. Nyang teutap geubri nilai lé Allah Subhanahu Wa Taala, han sia-sia. Dinda Mahera, "Assalamualaikum Mi, kiban huköm bila tanyoe peubloe atau dilakèe bloe harta tanyoe oleh toke sabu? Pertanyaannya, haramkah uang tersebut kita makan atau kita bikin rumah? Mohon penjelasan." Jadi, inti pertanyaan daripada Teungku Dinda Mahera adalah, bila tanyoe talakukan muamalah ngon ureueng, ngon toke sabé, meunan ya, inti jih. Baik tanyoe tabloe barang dari jih atau jih bloe barang dari geutanyoe. Meunan pertanyaan jih Teungku Dinda Mahera. Jadi meunoe, dalam hal nyan, dalam kitab Fathul Muin na geupeugah adalah hana hareuem walaupun keudeh tateupeue bahwa ureueng nyan menghasilkan péng daripada nyang hareuem, maka hana hareuem tanyoe bloe barang bak gobnyan. Nyang tabloe nyan bèk sabé tapi bah barang-barang nyang laén, nyang meunan bèk enteuk salah faham. Peugah lagèe nyan tu, Umi Wahyuni ka peugah hana hareuem peubloe sabé, ka abéh lôn. Ya, meunan. Barang-barang laén, contoh neuk bloe Honda bak gobnyan, neuk bloe moto bak gobnyan, neuk bloe rumoh bak gobnyan, hana masalah. Ha, hana masalah. Beuh. Jadi, hana hareuem walaupun péng nyang hasilkan di gobnyan adalah péng nyang hana haleue, maksud péng nyang hana haleue, hana masalah taneuk bloe. Taneuk bloe tanyoe atau taneuk peubloe barang keu gobnyan pun hana masalah. Tanyoe tameukat, geujak tameukat bu, maksud tapeugah geujak toke sabé gak bloe bu bak tanyoe, jeuet tapeubloe gobnyan jeuet, hana peue-peue. Dan péng dari nyan pun halal, hana masalah. Teungku, soe roh tanyoe teungoh? Teungku Mahera. Zubir, "Assalamualaikum, Mi, harta korupsi tameuaneuk." Tameuaneuk peue nyoe? Harta korupsi atau tameuaneuk atawa tapeugöt keu modal usaha, laba bak usaha nyan taék haji, kiban huköm nyan lama cit lagèe kan? Harta korupsi nyan adalah korupsi atau péng korupsi nyan adalah péng hareuem. Karena nyan adalah barang amanah gob, hana tapeutroh, sehingga péng nyang hareuem nyan apabila dimeuaneuk cucoe teutap hareuem. Sesuai dengan kaedah fikih. Asal-asal nyang hareuem teutap akhé jih hareuem cit, hasil jih hareuem cit. Nya meunan. Sama cit lagèe toke sabé, geupeubloe péng nyan, geucok péng nyan geupeugöt keudè. Ha? Peugah cok péng keudè nyang beudah ék waji, pup-pup cok. Nyang ban, harta dari yang asal daripada yang hareuem, maka hasilnya haram juga. Nya meunan Teungku. Kiban cit peugah that gadôh lé pertanyaan lôn. Nyoe lôn lakèe meu'ah nyang hana deuh pertanyaan, hana tu'oh eu lé, kiban nyoe ta eu yue peue watèe. Sabina Sabi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hadir Umi, waalaikumsalam. Nurmina, "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum Umi." Waalaikumsalam. Jeuet Umi, terima kasih gèt Teungku Idris. Nyang meunan beuh sama-sama pengertian Teungku Idris beuh. Bèk egois. Nyang meunan ngat seunang rumoh tangga ngat bahagia teuh. Win Sulubere Alberta. Gawat-gawat that nan. "Assalamualaikum Umi." Waalaikumsalam. "Bagaimana tanggapan Umi tentang solat berjamaah tapi berjarak, Mi, disebabkan wabah pandemi Covid, Mi? Mohon maaf penjelasannya, Umi." Jadi, yang syarat sah jamaah adalah rapat tepat. Ya, meunan harus beurapat dan beuteupat. Seandai jih ka berjarak, peue kheun, berjarang-jarang, nyoe ma tapeugah, meunyoe pahala jamaah ka hana lé ju tapeugah. Ka berpisah, ha? Ka berpisah, hana lé rapat-rapat. Ya, sedangkan nyang geuyue adalah beurapat-rapat, bèk berselang. Man kiban tapeugah teungoh masa Covid nyan kira aju ad-daruratu idza mahdurati. Nyang meunan kemudaratan, maka dibolehkan ya hal-hal yang semulanya dilarang. Nyang meunan. Jadi meunan Teungku. Nyoe huköm asal jih teutap jih. Nyang ka kira mudarat aju sabab Covid. Nyang meunan, huköm asal jih teutap meunyoe jamaah harus beuteupat dan beurapat jih. Rahman Reza, "Bèk tapoh Umi, tasinot mantong." Jeuet, sinot aju, nyang penting beumubah dumban jeuet jih. Nyoe ureueng inong kreuh-kreuh lé, kiban peugah teuma. Ratna Sujaita, "Alhamdulillah, sangat jelas penjelasan Umi, alhamdulillah." Mariani Marianti, "Umi, droeneuh alumni dayah toh, di Bayu cit hinoe tanyoe?" Ha, Teungku Marianti, tanyoe hinoe di Bayu cit, hana jak jiôh-jiôh tanyoe. Al Mahfud Saputra, "Assalamualaikum Umi, Umi lôn neuk tanyong masalah asal usul lamiet." Nyoe asal usul lamiet Teungku. Oka, panyang that ke. Dari pane dasar lamiet? Sigohlom masa Rasulullah lagèe lamiet nyang sajan Abdul ayah Nabi nyan. Abdullah ayah Nabi nyan. Sebab masa Rasulullah nyang nama jih lamiet adalah tahanan masa perang kafé, beutôi Teungku. Ya, nyang geukheun deungon Lamit adalah tahanan Teungku Al-Mahfud Saputra, nyang Lamit berasal jih adalah daripada tahanan atau orang kafir yang kalah dalam peperangan. Geucok di ureuëng Islam, maka nyan geupeunan Lamit. Bak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, that terjadi peperangan. Ya, namun sigohlom terjadi jih, sigohlom datang jih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sigohlom na jih terjadi peperangan masa-masa Rasulullah, maka nasyid Lamit, yaitu Lamit nyang geukubah lé Abdullah, yang bernama Ummu Aiman, ya, kepada Rasulullah, nyan geupeugah saboh, apa, sidroe Lamit limong boh unta geukubah, kan, ya. Man dari pat asal jih sama cit. Karena di jih, duduk dulu, Dek. Karena di jih, Lamit nyoe beranak cucu Lamit juga. Nyan meunan. Jadi, bak masa sigohlom na Rasulullah keu na cit terjadi peukheun, peperangan na cit agama, kon masa Rasulullah agama Islam nyoe, bak dari masa Nabi Adam phon. Ya, hinan terjadi, dari masa Nabi Adam na agama Islam, óh lheueh nyan aneuk cucoe Nabi Adam, bak masa cicit Nabi Adam terjadilah peukheun, penyelewengan kepada penyembah Allah Taala, maka lheuehlah agama-agama yang lain. Jadi, bak masa nyan, jika setiap terjadi peperangan, setiap terjadi peperangan, tetap nyang geucok kira keu Lamit. Dari Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Hud, sampai habéh tapeugah, sampai nyan tetap cit Lamit dan Lamit nyoe beranak cucu. Nyan, jadi, suku-suku yang mulia, lagèe contoh suku Quraisy, nyan suku-suku yang mulia, nyan na geudapatkan Lamit meusidroe dua sapo, memang dari keturunan gitu. Ya, hinan keuh di jih. Maka jih enteuk na istilah Lamit nyan hana tapeumerdeka, tahan merdeka-deka jih sabab. Kecuali ka geupeumeurdeka lé para sayyid, ya, para pemilik jih, nyan baru merdeka. Jadi masalah Lamit nyoe nyang keu dari asal memang dari jameun kana. Ha, dari jameun masa tapeugah lé Nabi Adam memang kana terjadi peperangan, nyang setiap peperangan melawan kafir, tawanan-tawanan nyan mandum Lamit dikira. Jadi beranak cucu jih nyan. Ya, berketurunan nyoe tapeugah, katanya peugah, ha? Berketurunan. Assalamualaikum Umi, galak-galak lôn, Teungku galak-galak lôn. Umi, kiban meunyoe na ureuëng kheun keu tanyoe, meuseujih na ureuëng meuninggai geukheun, peue jeuet ka gadôh ilée kapalo teuh. Kiban cara taeu nyoe roh? Uman teuh. Kiban cara taeu nyoe roh? Peue jeuet lagèe nyoe roh? That bangai pakai media. Liza, maah, lôn lakèe maah beu nyang lôn baca pertanyaan sikan hana lôn baca lé, ka gadôh. Gadôh laju. Jadi hana lôn teumé sempat lôn baca. Iga Mawadi bacut Umi. Teuh dalam batas sidroe aneuk nafkah keu sidroe ureuëng syik. Tapi ureuëng syik na harta, peu kheueh tanyoe aneuk wajéb tajok nafakah Teungku Iga Mawardi? Hana. Sidroe aneuk hana wajéb kira nafakah keu ureuëng syik jika ureuëng syik nyan kaya. Di na tingkat kaya, di tingkat kehidupan sehari-hari gobnyan glah meukeurô keuh. Nyan hana wajéb sidroe aneuk untuk kira nafakah keu gobnyan. Nyan meunan. Jadi hana wajéb sidroe aneuk kira nafakah keu ureuëng syik nyang di ureuëng syik nyan na meukeurô keuh. Na peue geupajoh meukeurô, nyan hana wajéb kira. Nya, seandai jih na sidroe ureuëng nyang isia-siakan, na pertanyaan cit dari ureuëng nyang laén nyang bahwa jak tôb kredit yah geuh. Nya, kon keu makanan, kon keu pajoh, tapi kredit yah tôb, kredit mak geuh tôb. Sedangkan gobnyan na tanggong jawab, na istri dan aneuk. Nyoe berdosa. Nyoe dosa rayeuk ureuëng nyan karena geulalaikan kewajiban gobnyan sebagai suami untuk menafkahi istri dan anak. Geujak geuh tôb kredit ayah, nyan cukup brat berdosa geuh. Nya meunan, malah-malah apabila geusengaja geupeubuet lagèe nyan, nyan dikira ureuëng agam nyan nusyuz. Nyan hana geuteurimong ibadah ureuëng agam nyan apabila memang geupeuko. Jadi bèk kira-kira mangat tanggong jawab nyoe. Meunyoe kira-kira han ék bi bu aneuk gob, maka cre ju keudeh. Meunyoe kira-kira han ék bi bu aneuk gob, maka bèk meukawen ju keudeh. Nyan ban. Bèk tanyoe bak tapike, alah nyan keu ureuëng syik ku, beutôi, memang beutôi. Tapi nafakah wajéb hana takira. Jangan, Dek. Ya, jadi nafakah nyoe hana wajéb takira jika gobnyan mampu untuk peuglah untuk kehidupan sehari-hari gobnyan teuh. Nyan ban Teungku. Di bèk salah-salah tafsir. Memang tanyoe harus tapeuseunang ureuëng syik, tapeuseunang ureuëng syik kan, maksud tanyoe hana kan bermakna takot keudroe tajok keu gobnyan. Tapi kan berbagai macam cara jeuet tapeuseunang ureuëng syik teuh, kan hana meucéh ngon péng lagèe haba bunoe. Nyan ban. Teungku Riza Azhari, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakriban meunyoe ureuëng agam han geutem meunyoe geupakat lé ureuëng inong geuh dan leubeh peunteng meurumpok ngon kawan geuh. Nyan kiban, Umi? Riza Azhari, Teungku Riza. Jadi meunoe, Teungku Riza. Meu'ah tapeugah, watak nyan atau jimak nyan adalah merupakan hak istri. Hak istri, hak suami, kewajiban istri. Nyan salah lôn peugah. Watak adalah hak suami, kewajiban istri, bukan hak istri, kewajiban suami. Ya, jadi apabila si istri nyoe itulak atau watée ipakat di suami, maka berdosa istri kira nusyuz, pakon karena nyan hak suami yang wajib ibi di istri. Ya, yang wajib ibi di istri. Sedangkan meunyoe suami nyang han bi, lagée pertanyaan droe Teungku Riza, nyan hana dosa dih. Nyan Teungku Riza, nyan hana dosa suami. Karena nyan kon lah hak istri, tapi hak suami nyan. Nah, meunan. Na muphom maksud lôn tuan? Teungku Riza na muphom maksud lôn tuan? Maksud jih, hana dosa sidroe ureuëng agam nyang han geubi jatah keupada ureuëng inong geuh berupa jimak, hana dosa karena nyan bukanlah hak si istri, tapi itu hak si suami. Ya, meunan. Si istri teurimong-teurimong mantong. Ya, ka tabi teurimong. Hai bi piôh-piôh. Tapi tanyoe sebagai suami harus pengertian cit. Tiep bék tapeugah pakon peurumoh lôn selingkuh. Berarti salah droe teuh lagée haba bunoe tapeugah. Ya, meunan. Ya, namun meunyoe tarôb dosa, han dosa. Karena nyan merupakan hak istri. Hak suami, maaf lôn peugah. Hak suami yang merupakan kewajiban istri. Jadi apabila ilakée si istri, hana masalah jih hana ibi suami. Ya, hana dosa jih nyan Teungku. Man pertanyaan kiban cara taeu pertanyaan nyang ka wateuh nyoe kiban cara taeu nyoe. Lôn komen that Teungku kiban cara taeu pertanyaan nyang ka wateuh kiban cara taeu nyoe, hanjeuet lôn eu nyoe. Ka gadoh-gadoh laju pakon meunoe dah. Teungku Elmi, Teungku Elmi Mi, Umi istri dasar lonte sabu dan di meulonte udah saya ijab kabul, tapi udah lari sekarang, udah kembali lagi. Apa boleh kita terima lagi? Teungku Elmi, jadi pertanyaan jih adalah istri droeneuh lonte nah, si mantan lah tapeugah, ha. Jadi lheueh neumenikah ngon droeneuh, hana treb ngon droeneuh, meulonte lom meunan pertanyaan jih. Ha, jadi pakiban huköm jih meunan? Peue jeuet tateurimong lom? Apabila dia bertaubat, teurimong laju lom. Teungku Elmi, apabila dia bertaubat dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan taubat nasuha, maka teurimong laju lom. Namun apabila dia óh lheueh dan teurimong lom memang hana berubah mantong lagée sot, maka wajib cre bak watée nyan. Meuhana neucre droeneuh nyang dosa. Ya, meunan. Ya, meuhana neucre droeneuh nyang dosa. Apabila jih bertaubat beutôi-beutôi, maka kasih kesempatan sekali lagi, teurimong jih lom. Ya, hana dosa, teurimong jih lom. Karena meu Allah Subhanahu Wa Taala neuteurimong sebesar apapun dosa geutanyoe, geuteurimong lé Allah. Makanya, pulang geutanyoe manusia yang zaif harus memaafkan. Jadi, leubeh baik neupeumeu'ah dan beutôi-beutôi, tapi jih dengan syarat taubat nasuha. Óh lheueh nyan, teurimong lagée biasa lom. Dikeudeh di muwoe lom, keudeh bak lonte lom, maka putus sekian tali. Beuh, nyan wajib. Bék sampai droeneuh jeuet keu nusyuz gara-gara nyan. Ultifa Ifa, "Assalamualaikum Umi, ulôn dari Banda Aceh." Alhamdulillah, Teungku Ultifa. Hendon, semoga Umi sehat selalu. Amin. Ya Allah, ya Rabbi, Teungku. Terima kasih, Teungku Hendon. Aceh, cantik that. Terima kasih pun Teungku Putra Aceh. Baru kali ni awak nak peugah cantik. Dek Naina, "Assalamualaikum Umi." Waalaikumsalam. Aneuk Tuah Mata, "Assalamualaikum Umi, na lôn ikot sembahyang jamaah bak saboh gampông. Teungku Imum lôn ikot makmum nyan watée geutakbir Allahu Akbar, peue na sama Umi Allahu Akbar ngon Allahu Ekbar?" Hana sama. Pane na Ekbar jih? Akbar nyang beutôi. Mi Ekbar ka laén makna tu. Akbar nyang beutôi, Allah Maha Besar. Nya, meunan pane na sama. Mami dikeudi tanyoe ban taneuk dong, ban taneuk dong peue takheun, imum, taneuk dong keujeuet keu makmum tanyoe, ban taneuk dong, ban tadeungoe geukheun di Teungku Imum, "Allahu Akbar." Nya, yakin 100% ma Akbar geukheun maka bék ikot. Nya, ban nyoe ka bék ikot nyan. Nyan sah nyan beuh, han sah meunyoe ikot nyan. Memang yakin. Kheun Allahu Akbar nyan baru, kecuali memang punyueng tanyoe hampah kadang. Kayaknya pane na Akbar, Akbar beuh. Teungku Aneuk Meutuah Mata. Novi Azlia, "Assalamualaikum Umi, Umi kiban meuseu ureueng syik suami istri ikot campur dalam rumoh tangga aneuk nyan sampai meupisah, kiban huköm jih Umi?" Teungku Novi, dosa rayeuk. Waalaikumsalam Teungku Novi, dosa rayeuk sidroe ureueng syik nyang geuikot campur ataupun nyang geuyue meucre aneuk geuh. Nyan meunan cukôp rot dosa geuh. Hana wajéb patéh tanyoe sebagai aneuk. Ya, adak pih nyan ureuëng syik, nyang dosa tetap dosa. Hanjeuet taikot, nyang salah tetap salah, hanjeuet tapatéh. Nyan ban Teungku Novi. Apabila pun ikot geupatéh nyang berdosa. Ureuëng nyang berdosa soe, nyan ureuëng syik nyan nyang hasut aneuëk untuk meucre. Nyan meunan, nyan ureuëng syik nyan. Meunan syik aneuëk nyan pih saban cit, keupeue deungoe jih kata-kata nyang hana gét, haba-haba hana gét, hana payah deungoe adak ureuëng syik pih. Nyan dosa rayeuk sidroe ureuëng syik nyang yue meupisah aneuëk. Nyan meunan, nyan dosa rayeuk that-that. Bék sampai na ureuëng syik lagée nyan, man na ureuëng syik nyan sila. Ka nyoe, han seunang até yue cre aju aneuëk keu bak nyan. Nyan dosa rayeuk beuh, nyan teumban Teungku Novi. Dan aneuëk pih hana wajéb patéh. Di aneuëk hana wajéb patéh ateueh bak buet maksiet. Nyang kon buet maksiet, ceumeucre nyan, buet nyang benci lé Allah Taala, maka jih bék, hanjeuet patéh. Nyan meunan adak pih nyang ureuëng syik bék patéh beuh. Nyan ni, assalamualaikum Umi, lôn neuk tanyong, apabila sidroe lakoe dimeukat game online, péng hasil meukat game dibi keu inong dan aneuëk, tapi inong han jiseutujui nyang lakoe jih peubuet, peue na, peu kheueh aneuëk ngon inong nyan sama-sama mendapat dosa? Mohon pencerahan Umi. Waalaikumsalam Teungku Yani. Apabila memang ka neuteupeue secara positif dan droeneuh ridha akan buet lakon nyang hareuem nyan, maka droeneuh pun ikot menanggung dosa. Namun jika Teungku Yani droeneuh hana ridha dan hana setuju, maka yang menanggung dosa hanya suami. Beuh. Ya, hanya suami. Man ka dibi, lagée haba bunoe mi hana pat ta laén kiban tapeugah teuma tanyoe. Cit bak jih taharap. Ka nyoe. Nyang meunan beuh, nyan nyang berdosa suami mi lagée nyan. Droeneuh wajéb peugah, Teungku Yani beuh. Peugah bék secara kasar, takat nanti. Peugah secara lembut-lembut, beugét-gét beuh. Nyan ban beuh, nyang berdosa apabila tanyoe, meunyoe tanyoe setuju, maka dua-dua ada dosa. Nyan meunan. Darah Syuhada, assalamualaikum Umi, kiban huköm apabila na lam até ureuëng agam, aléh kucre keudeh si inong nyan, nyan kiban Umi Teungku Darah Syuhada? Hana peue-peue nyan. Han rhot cre. Han cre nyang lagée nyan. Nyan kira cita-cita nyan. Kucre bubek lampah kucre keudeh nyang meunan lam pikeran deh. Nyan han rhot cre. Kecuali memang ka latét si inong nyan kucre. Nyang ka latét si inong nyan kucre. Beuna karinah, beuna peue na peugah? Beuna perbuatan yang menunjukkan untuk cre. Contoh, maksud na lafal kinayah lah tapeugah. Ya, meunyoe niet mantong nyang hana kira cit, niet mantong taduek keudroe di tanyoe, taniet latét, si inong nyan kucre. Tapi taduek keudroe tu nyan hana cit. Nyan meunan beuh, tapi beuna perbuatan yang menunjukkan bahwa memang ka tacre. Contoh tajimat taloe. Dek nyoe aku peuleueh beuh taloe nyoe. Latét ka kucre kah. Nyan ka rhot cre. Nyan kheun lafal kinayah. Nyan ban Teungku Darah Syuhada. Mami hana sapeue-sapeue hana. Nyan han rhot nyan, hana masalah. Asnawi Nawi Singapura hadir, alhamdulillah. Hanifah Akram Montasik hadir Umi, alhamdulillah. Mustasar hana tawuduk taseumayang manyét, ék jeuet cuma suci pakaian ngon suci teumpat. Mustasar ABD jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Nyan seumayang manyét jeuet. Nyan, tapi nyan, peue tapeugah, khilaf aula. Khilaf aula nyan. Leubeh gét tawuduk. Leubeh gét tawuduk. Mami hana tawuduk, ék sah seumayang? Sah. Seumayang manyét. Tapi beuseumayang manyét beuh, seumayang laén han. Nyan seumayang laén han, khusus seumayang manyét di sini nyan apa. Ma Mesin bereh aju Umi, alhamdulillah. Muhammad Al-Fatih neutarék Umi. Soe tatarék teuma rah? Abi Setia Jaya, assalamualaikum Umi, bereh aju surah Umi, alhamdulillah Teungku. Bambang Itam, pertanyaan nyang ka wateuh neutulak uyueb lom Umi. Tatulak uyueb, kiban tatulak Teungku? Kiban tatulak uyueb? Jadi lôn tulak lé beuh. Meunoe. Hai tem ék keu mandum. Ye, kai ék lom. Lôn tulak kai ék lom. Jeuet. Jeuet. Oh. Rosnita, Umi, gimana jika suami merantau ke Malaysia dengan selalu memberi nafkah, tapi setelah beberapa tahun kemudian istri kawin dengan orang lain, tapi suami belum pernah menceraikan istrinya itu, apa hukumnya, Umi? Zina. Teungku Rosnita, Rosniati nyan zina nyan. Bèk macam-macam. Oh, man di droeneuh. Kiban cara tameukawen, na lakoe di tanyoe walaupun hana trép ka hana diwoe tameukawen laén. Kiban cara, kiban cara. Nyan hanjeuet nyan, nyan zina beuh, han sah. Han imat nikah keu nyang keudua apabila tanyoe mantong dalam nikah phon, dalam meucre teuh. Nyan meunan nyan teutap zina nyan han imat. Malah na dalam surah Teungku, Ah, si gabuk di Syaira. Diam dulu sedikit. Ah, udah, adik menyanyi di luar sana boleh? Hah? Meunoe na surah Teungku. Sidroe ureueng inong trép ka hana kabar dari lakoe jih. Nyan, nyoe lôn peugah surah, surah bacut, ya, surah keudi. Sidroe ureueng inong trép ka hana kabar dari lakoe. Peue kheun, nafakah lahé cit hantom mikira api meuhaba tan lé. Jadi bak saboh uroe disok-sok lé si inong nyoe bahwa lakoe jih ka meuninggai. Nya, man disok-sok bahwa lakoe jih ka meuninggai. Jadi bak saboh uroe cok keusimpulan di si inong nyoe bahwa untuk imeukawen laén. Karena trép ka bertahun-tahun, kadang ka berpuluhan tahun, ha. Isok memang ka meuninggai, jadi meukawen teuh laén. Ka meukawen laén. Ha, ban ka cerita jih meukawen laén, oh lheueh meukawen laén. Meunan lheueh meukawen laén, tiba-tiba meuwoe teuk lakoe phon, nyoe langsong lam seuketika rhot nikah bak lakoe keudua bunoe. Woe lom jih keu lakoe phon. Nyan ban tingkat surah Teungku. Apalagi memang jeulaih-jeulaih na kira nafakah tapi tanyoe tameukawen laén. Ho tajak meukan taneuk meuzina. Meuzina ju keudeh ka mangat. Ka siga dosa daripada lagèe nyan. Keu nyoe, ya keu zina-zina terpimpin nyang lagèe nyan. Mariani Yanti, semoga Umi bersehat sabe. Amin. Terima kasih Teungku. Asmi Meren, bahasa Indonesia lebih baik, Umi, biar semua orang tahu di saat kita bagi value. Oh, ya. Teungku Asmi Marsyidi. Cuma kita belum pas bahasa Indonesia ini. Harus belajar lagi. Kalau kita bicara bahasa Indonesia itu gagap kita. Nyaman. Nyaman. Boleh, boleh. Nah, tapi jangan ketawa-ketawa, ya. Jangan ketawa-ketawa kalau kita ngomong bahasa Indonesia ini agak gagap sangat ini, jangan ketawa-ketawa. Yang benar, ya. Karena sudah lama tidak ngomong bahasa Indonesia. Makanya tidak bisa dan tidak bisa memang. Makanya lama tidak ngomong. Teungku Nasri, Nasrina Ridwan. Assalamualaikum Umi. Umi, saya mau tanya, apabila kita punya anak tiri, apa hilang air sembahyang apabila bersentuh? Tidak. Karena itu sudah mahram. Teungku Nasrina, kita tidak hilang air sembahyang kita dengan anak tiri kita. Ya, karena itu mahram kita, kita haram menikah dengan dia selama-lamanya. Seandainya suami kita meninggal, walaupun itu bukan anak kita ya, anak suami ya, ya. Seandainya suami kita meninggal, kita tetap tidak boleh menikah dengan dia selama-lamanya, Teungku Nasrina. Itu mahram abad, mahram selama-lamanya. Jadi tidak boleh walaupun suami kita sudah meninggal. Kenapa? Karena kita sudah mewatak dengan ayah dia. Makanya kita tidak boleh menikah dengan anak tersebut, anak tiri tersebut. Jadi air sembahyangnya pun tidak batal. Nyan ban. Salimna Zura, Umi, kiban cara beuistiqamah dalam dayah? Cara beuistiqamah dalam dayah, ingat keu maté. Nyan ban. Ingat keu Allah, bèk ingat keu donya, bèk gadoh ingat keu chip, bèk ingat keu HP. Beuistiqamah dayah beuna rasa cinta tanyoe keu ileumèe agama. Nyan ban cara supaya tanyoe istiqamah dalam menuntut ileumèe. Beuna rasa rindu tanyoe, kangen tanyoe, cinta tanyoe keu pelajaran agama. Nan cit timbulkan rasa nyan. Bèk nyang na teungku cinta keu ureueng inong sagai. Nyan ban. Cinta yang mulia itu cinta kepada ilmu, ilmu agama, Teungku. Fitri Puspa, lôn hadir Umi, alhamdulillah, Teungku. Nanas Nona, assalamualaikum Umi, Medan hadir Umi selalu, alhamdulillah. Mutasar Abidi, hana tawuduk taseumayang manyét, ka tasot lom go. Kiban cara bunoe geupeugah, tatarek u yup, tatarek u ateueh, ho tatarek. Ka hék tatarek, nyoe hana tem tarek go. Kiban. Kiban, pat, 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 kiban cara nyoe dah. Paman, ka hana moleh nyoe. Dinda Mahira, assalamualaikum Mi, jawaban saat nyoe mantong kurang muphom lôn Umi. Jadi, tanyong sigoe teuk jeuet, silakan. Bèh gak jih nyan. Tanyong laju beuleu-leu jih. Bila lôn peubloe tanoh keu toke sabé nyoe, lôn cok péng nyan lôn peugöt rumoh jeuet. Kiban dalam huköm agama rumoh nyan dan kiban ibadah lôn dalam rumoh nyan, karena rumoh nyan teumpat lôn sujud. Meunoe Teungku Dinda Mahira, jeuet, jeuet. Nyan ban, silahkan cok tanoh tanyoe tapeubloe keu toke sabé. Ijih peue nyang toke-toke hana meurusan tanyoe. Nyang penting tapeubloe tanyoe nyoe haleue keu nyoe. Hana masalah nyan. Jeuet cok péng nyan jak u haji. Jeuet lagèe nyan haleue Teungku. Nyan ban Teungku Dinda Mahira dalam Fathul Muin nyang peugah lagèe nyan. Nyan ban Teungku beuh, jeuet, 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 jeuet. Jawaban jih jeuet. Nyan meunan hana hareuem. Silakan peubloe hana peue-peue. Apalagi nyoe jameun jinoe, siang na péng sitoke sabe, laén simandum gasien. Ka nyang mahot aneuk peubloe laén, peubloe ju. Teungku Dinda Mahira, ka Teungku Dinda. Nyan meunan, nyan meunan. Beuh peubloe ju hana masalah jih. Seumbahyang peugok ju rumoh seumbahyang hana masalah, tapi teutap haleue tapeuroleh péng nyan. Karena nyang tapeubloe tanoh, tanoh droe, tanoh nyang haleue. Nyan meunan, nyang bèk peubloe sabe. Syafira Maulida, "Assalamualaikum, Umi, kiban huköm sidroe suami nyang ka pisah, nyang ka pisang, kiban nyang ka pisang, ka pisah, ha? Ka pisah ngon istri, tapi hana geukira nafakah keu aneuk." Wassalamualaikum. Teungku Syafira Maulida, berdosa sangat, ya, berdosa sangat seorang suami yang tidak mau menafkahi anaknya yang istrinya sudah diceraikan. Karena lazim di zaman sekarang ini, kita lihat yang bahwa jika suami istri sudah bercerai, anak itu sudah jadi tanggung jawab istri. Nah, anak itu sudah jadi tanggung jawab istri, baik itu nafkah lahirnya, apapun kebutuhannya, tetap istri yang tanggung. Padahal itu tidak. Nafkah untuk anak yang belum baligh bagi yang laki-laki tetap tanggung jawab suami. Walaupun suami istri itu sudah berpisah. Yang namun nafkah anak tersebut tetap di bawah daripada tanggung jawab dan hak suami. Ya, jadi istri tidak bertanggung jawab untuk menafkahi anaknya. Jika ada suami yang tidak mau menafkahi anaknya tersebut, maka dia berdosa, dan dosa itu dosa besar karena melalaikan kewajibannya, karena melalaikan amanahnya. Ya, jadi nafkah anak yang istrinya sudah diceraikan, maka tetap itu tanggung jawab daripada suami. Ya, begitu Teungku Syafira Maulida, ya. Yaitu tetap tanggung jawab suami. Suami yang melalaikan hal tersebut, maka dia akan masuk neraka dengan sebab itu. Sebab melalaikan kewajiban apabila dia tidak bertaubat. Begitu dia. Adbi atau Yahko, kiban huköm tanyoe keureuja bak keudè judi, Umi? Nyan ban simat taloe, sipèh bajoe, sidong keudroe Teungku Adbi nyan saban saja. Hareuem. Jangankan takeureuja bak keudè judi, takeureuja bak bank, bank konvensional yang memang jelas-jelas itu mereka menghasilkan uang daripada riba berbunga-bunga, haram juga itu. Nah, Teungku Adbi atau Yahko, haram, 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 haram. Nyan ban haram, bèk macam-macam. Simat taloe, sidong keudroe, sipèh bajoe sama saja. Cik Nas, "Assalamualaikum Umi, Malaysia hadir, alhamdulillah." Tiara Anggara, "Assalamualaikum Umi, lôn neuk tanyong bacut Umi, meuseu taseumbahyang pikeran tanyoe mantong kacau, kiban peundapat Umi?" Nyan hana khusyuk keupeue Teungku Tiara Anggara. Orang yang salat pikirannya masih melayang, itu namanya tidak khusyuk dalam salat. Bagaimana salat orang tersebut? Begini dia, dalam kitab Kifayatul Ghulam, halaman berapa? Halaman 13 kalau tidak salah saya. Nah, disebutkan di situ, kita dalam beribadah, ya, salat, kita harus punya dua kiblat. Eh, abang, keluar, keluar abang. Duduk di sana di luar ya. Main di luar ya. Dalam ibadah salat kita harus ada dua kiblat. Yang pertama kiblat hati, yang kedua kiblat muka. Apa itu kiblat muka? Kiblat muka menghadap diri kepada Ka'bah Baitullah. Kiblat hati adalah mengingat Allah semata-mata. Jadi kalau misalnya tidak ada dua kiblat ini atau salah satunya saja tidak ada, itu namanya tidak, kalau misalnya tidak ada kiblat muka, maka tidak sah salat. Kalau tidak ada kiblat hati, maka sama saja ya, salat kita tidak khusyuk. Apalagi kalau menghayal dalam salat, itu sudah dikategorikan ke dalam lalai dalam salat. Apa ni? Sedangkan dalam ayat Allah Subhanahu Wa Taala berkata, "Ya ayyuhallazina amanu la tuqbalus salata wa antum sukara." Wahai orang-orang yang beriman, jangan kau salat sedangkan kau dalam keadaan mabuk. Dalam keadaan mabuk ini bukan bermakna kita mabuk kita salat, tapi kita menghayal dalam salat, kita tidak, apa, kita tidak khusyuk dalam salat. Ini termasuk mabuk dalam salat. Ya, jadi bagaimana solusinya? Kita mengingat apa yang kita bacakan itu di dalam hati kita, supaya kita khusyuk dalam salat, supaya kita hanya mengingat Allah, tidak mengingat yang lain. Seandainya saat kita salat itu kita teringat ke mana-manalah pikiran kita, maka langsung kembali lagi ke, apa itu namanya, ke bacaan kita. Hati kita pun mengikut bacaan kita. Kalau misalnya kita nggak bisa arti ya, kalau kita bisa arti, alhamdulillah, afdal sekali. Kita baca sambil kita meniat artinya. Ha, itu jalan atau solusi supaya pikiran kita Tenang pikiran kita, tepat dalam beribadah dan khusyuk untuk beribadah. Nyan ban Teungku Tiara Anggara. Mustafa ABD hana tawudu, oh, ka lheueh nyoe. That-that sat ulôn baca. Rijal Nisa, "Assalamualaikum Umi, meunyoe sidroe suami ipeusaban ureuëng istri, rhueng istri ngon rhueng mak jih, peue rhot taleuek, peue taboh kifarat mantong?" Teungku Rijal Nisa, nyan geukira zihar. Teungku Rijal, nyan geukira zihar. Jadi dalam hal zihar nyoe hana rhot taleuek, tidak mengurangi jumlah talak, tetapi zihar ini adalah boh kafarat. Tetapi kan nyoe beuna neuniet zihar pih, meuhana neuniet zihar, hana rhot keu zihar cit. Nyan, tapeusama rhueng peurumoh deungon mak teuh, tapeusama aneuk jaroe peurumoh deungon mak teuh, ataupun tapeusama juzuk-juzuk tuboh peurumoh deungon juzuk tuboh mak teuh, atau deungon juzuk tuboh mahram teuh, maka nyoe meunyoe na taniet zihar, rhot keu zihar, meuhana taniet zihar, teutap han rhot keu zihar. Nyan ban Teungku Rijal, bak niet jih atra jih. Innamal a'malu binniyat, ata dua puji bak niet lom ibu. Nyan meunan meuhana taniet cit sama, cit nyan mak lôn. Nyan keu taniet zihar. Nyan lagèe nyan ka rhot. Nyan meunan, nyan ka rhot keu zihar, ka payah boh kafarat. Apabila hana taniet lagèe nyan, untuk memuji mantong, ka paloe adék cukup lagak-lagak aneuk jaroe keuh. Lagèe aneuk jaroe mak lôn. Tujuan tanyoe tapujoe karena tirut-tirut that aneuk jaroe istri teuh. Nyan hana masalah. Nyan meunan hana taniet zihar nyan. Kon taniet bahwa jaroe nyan cit jaroe mak tanyoe. Taniet lagèe nyan barô rhot. Nyan ban Teungku Rijal lah. Efis Nira Banda Aceh hadir Umi, Darah Syuhada, terima kasih Umi gèt. Sama-sama. Rizka Fani, "Assalamualaikum Umi, kiban cara tahadapi ureuëng agam nyang galak that geupeugèt tanyoe susah Umi. Tapi lheueh-lheueh nyan gèt lom. Makasih Umi." Waalaikumsalam Teungku Rizka. Meunoe. Iji kan hana manusia nyang hana salah. Jadi manusia yang baik bukanlah manusia yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi manusia yang baik adalah manusia yang tidak pernah mengulangi kesalahan yang sama. Ya, apabila ka lagèe nyan, iji maklum-maklum mantong. Iji tanyoe manusia si lazim dengan salah, si hana beutôi. Wèk tapike tanyoe asai ka teungku ka beutôi mandum, hana cit, na cit salah gobnyan. Nyan ban nyang peureulèe taneuk peugah, peue tamaklum nyoe, sama-sama maklum hinoe sifeuet jih. Sama-sama peuingat-ingat hinoe. Oh, sigat-gat manusia jih, manusia nyoe na teubagi sabab. Yang pertama, manusia nyoe bagah beungèh, bagah gèt. Yang kedua, bagah beungèh, trép gèt. Nyoe bagah beungèh, bagah gèt nyoe teumasuk gèt bacut lah tapeugah. Meunyoe bagah beungèh, trép gèt nyoe paleng brôk. Yang keulhèe adalah trép beungèh, trép gèt. Nyoe pih hana gèt. Yang keupeuet adalah trép beungèh, bagah gèt. Nyoe nyang paleng gèt. Nyan meunan. Jadi tanyoe beujeuet keu golongan nyang keupeuet, beutrép beungèh, beubagah gèt teuh. Adak ka lagèe nyan suami tamaklum, eunteuk peukhém lom, takhém lom. Atau hana peukhém jih, takhém tanyoe. Nyan meunan di dalam rumah tangga. Teungku Rizka, upaya aman. Fatah Riza Jinjang hadir Umi. Alhamdulillah, pat Jinjang nyan Teungku. Hana lôn lupa ilôn. Lian Mosi, "Assalamualaikum Umi." Bèk as beuh, bèk as, bèk neukheun as. As nyoe hana makna, beuh, hana makna. Di assalamualaikum beuh, habéh-habéh neutuléh Teungku Lia beuh, bèk as. Bèk as, us dan segala macam nyang hana makna. Bèk lagèe nyan. Jeuet lôn tanyong bak Umi, kiban peundapat sidroe mak tuan geuikot campur sampai tapinah KK hanjeuet. Beugeuyue duek sajan gobnyan, sedangkan gobnyan terlalu ikot campur. Meunoe Teungku. Meunyoe tanyoe ingin aman dalam rumah tangga, maka bèk tapeutamong pihak nyang keulhèe dalam hubungan geutanyoe. Baik itu mak geutanyoe sendiri ataupun siapapun dia. Bèk tapeutamong hak, oke, pihak nyang keulhèe. Dan supaya aman tanyoe dalam rumah tangga, bèk sampai tapeuduek peurumoh teuh sapat ngon ureueng chik teuh. Nyan meunyoe ka tapeuduek sapat ngon ureueng chik teuh, nyan tanyoe nyan ka tamita karu berarti. Sabab jih lazim jih ureueng nyoe, ureueng inong nyoe peugah, kuat peugah haba, jadi bagah bèk that bentrok. Nyan kira-kira sayang keu inong, sayang keu ureueng chik, bèk peuduek inong teuh sapat ngon ureueng chik. Meunyoe tanyoe sebagai ureueng agam nyang tapeugah nyang gentleman lah tapeugah, ha. Ureueng agam nyang maco bèk lagèe nyan jih, harus pinah. Bèk sampai peuduek sapat ngon ureueng chik. Meunyoe ka tapeuduek sapat ngon ureueng chik, nyan ka tapinah peusalah. Karena ureueng inong lazim kuat that pake, kuat that peugah haba. Ha, ka jih hanjeuet lagèe nyan beuh. Nyan punca masalah. Bagi ureueng agam pun ingat beuhati-hati jika ka neumeurumah tangga, bèk neupeuduek istri neuh sapat ngon mak. Wajib pinah u laén. Adak hana rumoh droe sewa. Ngamban tingkat jih supaya aman dalam rumah tangga. Irhamullah. La, assalamualaikum Umi, lôn tanyong saboh Umi, kiban huköm ureueng pajoh makanan syubhat nyang gohlom geulakèe, nyang gohlom geulakèe, kiban penjelasan Umi dari droeneuh, dari droeneuh. Waalaikumsalam Teungku Irhamullah. Harta syubhat nyoe meunoe jih. Nyan barang nyang hana jelas. Jadi apabila di geutanyoe tapajoh nyan hana jelas péng hareuem peue péng haleue, ata hareuem peue ata haleue hana jelas, nyoe kheun syubhat. Jadi bak masa nyan geutanyoe adalah meukruh tapajoh barang syubhat. Jibeh gét tapeulahara droe bèk sampai rôh bak makanan syubhat. Baik itu berupa makanan, péng dan segala macam harus tapeulahara droe. Sebaik-baik jih tanyoe lagèe nyan. Meunyoe ulama tasawuf memang sama sekali han geupajoh barang syubhat. Tapi meunyoe ulama fikah, fikih-fikih nyang pertimbangan-pertimbangan fikih dalam tasawuf, nyan geupajoh bak geupike alah nyoe syubhat. Padahai dengan barang syubhat nyan barang hana jelas. Nyang jeuet keu kadang beuna até-até teuh bak barang syubhat. Ya, maka jih geupeumeukrôh untuk pajoh barang syubhat. Ipul Umi, nak les ilèe nyak bereh. Bahasa Teungku Ipul loh. Nak les bahasa? Nyoe keuh, payah tales nyoe. Memang ya. Ya, kita harus belajar bahasa Indonesia karena itu bahasa kita nyang ban. Ibarat awak nyoe ka keuh lam nan. Ka kan tales. Seubeutôi jih jeuet, cuma hana kayém tapeugah haba. Jadi lidah tanyoe kaku, adak tiong pih meuhai kayém peugah haba hana takrih lidah, ilèe ka hanjeuet peugah haba, cit kayém meunan Teungku. Aneuk tuha mata, meunyoe punyueng alhamdulillah mantong gleh Umi. Meunyoe ka laén bak até lôn droeneuh lôn tanyong Umi, pirasat lôn beutôi nyang salah, salah cit Umi. Kiban nyan maksud jih Teungku aneuk tuah mata, meunyoe punyueng alhamdulillah mantong gleh Umi. Meunyoe ka laén bak até lôn, roh lôn tanyong Umi, pirasat lôn, lôn beutôi nyang salah, salah cit Umi, beutôi Teungku aneuk meutuah ha. Beutôi jih lagèe nyan. Jika apabila na keujanggalan-janggalan, tatanyong jih. Ya, boleh. Ruslan Sabina, "Assalamualaikum, Palembang hadir Umi." Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Tunggu template. "Assalamualaikum Umi." Waalaikumsalam. "Aku dari Bandung. Bagaimana hukumnya seorang ayah yang berpisah sama istrinya?" Bagaimana hukumnya seorang ayah yang berpisah sama istrinya? Apakah wajib hukumnya untuk memberi nafkah anaknya? Dosa atau apa tidak bila ayahnya tidak menafkahi anaknya? Dosa apa tidak menafkahi ayahnya, tidak menafkahi anaknya? Hemban. Apa pertanyaan dong? Oke dah. Terima kasih. Ya, Teungku Tagu Tempel. Dosa seorang ayah yang sudah bercerai dengan istrinya dan punya anak, itu nafkah anak tetap tanggung jawab seorang ayah itu. Tetap tanggung jawab ayah tersebut. Ya, Tagu ya. Jadi, seorang ayah tetap bertanggung jawab menafkahi anaknya walaupun istrinya tersebut sudah diceraikan. Tetap bertanggung jawab. Nah, jadi apabila tidak mau dia bertanggung jawab, tidak mau memberi nafkah kepada anaknya tersebut dari mantan istrinya itu, maka dia berdosa. Ya, maka dia berdosa. Akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak apabila memang dia menyia-nyiakan apa kewajibannya tersebut. Jadi wajib atas dia untuk menafkahi anaknya tersebut walaupun istrinya sudah diceraikan. Sampai tingkat mana kita nafkahi? Sampai tingkat anak, kalau laki-laki sudah baligh, sudah bisa mencari rezeki sendiri. Kalau yang perempuan sampai dia menikah, tetap wajib tanggung jawab nafkah atas ayahnya, walaupun istrinya sudah diceraikan. Tapi untuk istrinya tidak ada tanggung jawab nafkah lagi, hanya untuk anak, ya. Ya, begitu dia Teungku Tagu Tempel, ya. Azwar Mirza Padilla. Rezeki Maulana, "Assalamualaikum Umi, meunyoe tanyoe sakét brat, hana tatueng seumayang, sakét brat, hana tatueng seumayang karena han ék tabeudôh lam tika éh, karena geupeugah hargai waktu salat, tapi ie seumayang hana bak badan, watée maté ék geuteurimong seumbahyang?" Watée maté ho ka reuh. Karena geupeugah hargai waktu salat, tapi ie seumayang hana bak badan, watée maté ék geuteurimong seumbahyang tanyoe. Seumbahyang nyan, Umi. Afdalul Zikri Maulana, Teungku. Waalaikumsalam. Jadi meunoe, geutanyoe hana pernah pré dalam seumbahyang. Jadi, sembahyang nyoe tetap wajib setiap saat dan setiap watée. Dan bagaimanapun keadaan geutanyoe tetap wajib sembahyang. Jadi, masalah bak peukara geutanyoe sakét that-that. Cukup brat that sakét. Ka meuéh-éh lam tika éh. Maka dalam hal nyan, geutanyoe pun tetap wajib sembahyang. Jadi, sigohlom tanyoe taseumbahyang, maka disyaratkan beuna ie uduk, ie seumayang. Man kiban cara lôn sakét lôn that ka bak tika éh, lakée bantu bak ureuëng laén untuk peutueng ie seumayang. Nya wajéb lakée bantu bak ureuëng laén untuk peutueng ie seumayang. Nya meunan supaya memang tanyoe sah taibadah taseumbahyang. Nyang namun, apabila meuseu tapeugah ureuëng bantu pih tan, sidroe teusagai hinan, seudangkan seumbahyang pih geupeujeuet watée bak geutanyoe, maka bak watée nyan tayamum. Kiban cara lôn tayamum, meu ié hana jeuet lacok, apalagi lacok tanoh, ka meunan peurtanyaan jih. Ha, tayamum bak-bak nyang peue lah, bak-bak beutôi laju keu syarat, maka seumbahyang untuk hormat watée jih nyan. Nyang kheun salat hormat, apa? Salat hormat watée, seumayang jih untuk hormat watée. Nyan bak watée ka taseumayang hormat watée bak lagée nyan, maka jika meuninggai geutanyoe, ha, jika meuninggai geutanyoe, nyan insya Allah, insya Allah geubebaskan lé Allah. Karena memang tanyoe mudarat that-that, lakée tulông pih tan, ka nyoe. Nyang meunan taseumayang, maka jih wajéb seumayang hormati watée. Apabila memang hana pat lakée tulông, tapi meunyoe na pat lakée tulông, maka wajéb lakée tulông untuk yue peutueng seumayang atau peutayamum dan segala macam. Beuh, Teungku Afzalul Zikri Maulana, ya. Darah syuhada Umi, tajok seudeukah na payah taniet lam até nyan seudeukah atau peue tajok ju meunan hana taniet teuh sapeue, tapi teutap ureuëng nyan mita seudeukah. Darah syuhada, innamal a'malu binniyat. Nya meunan. Jadi peue nyang taniet nyang ka keunan woe. Jika hana taniet sapeue tanyoe tajok laju, maka teutap woe keu seudeukah. Ha, bah teutap woe keu seudeukah. Man agak niet pahala kadang bacut. Kadang-kadang cit nyoe, karena hana taniet, ka nyoe. Nyang ban Teungku Darah, ha. Jadi beuna niet jih, setiap amal tanyoe harus taniet. Niet nyoe seudeukah. Neubi ya Allah malah leubeh gét taniet jeuet seudeukah putra peureulée tanyoe. Ya Allah, neubi nyoe pat deungon seudeukah lôn bagah meurumpok jodoh jeuet. Ya Allah, Teungku deungon seudeukah lôn nyoe pat nyoe neubi ya Tuhan, ya Allah, beuteurimong amalan lôn jeuet. Ya Allah, deungon seudeukah lôn nyoe pat, ya Allah, neupeutroh pada keudua ureuëng syik lôn jeuet. Nyang bék tapike tanyoe ban tajok seudeukah, tayue niet beutroh pahala keudua ureuëng syik, tanyoe hana meurumpok. Meurumpok, tanyoe teutap meurumpok syik pahala seudeukah nyan. Nya meunan, bék tapike ban taniet tajok seudeukah 10 ribée taniet pahala keu ureuëng syik, tanyoe ka kosong tan meurumpok sapeue, meurumpok syik Allah Taala Maha Adil. Keu geutanyoe teutap geubi pahala walaupun tanpa taniet, keu ureuëng syik teuh geubi pahala. Nyang ban faedah jih Teungku. Nya meunan. Jadi niet beuh, innamal a'malu binniyat. Peureulée niet jih bak segala ibadah. Al-Munir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Al-Munir, kiban cara talakée izin bak istri untuk jeuet tameukawen laén? Euman. Nyan mita cara jih keudroe. Rayu ju. Geuhabéh rayu, beuitem. Nyan meunan Teungku, Teungku Al-Munir. Nyan rayu ju, habéh rayu beuitem. Nyan mita cara keudroe, nyan mita nyang bak lôn. Hayatun binti Abdul Razak, semoga Umi sehat selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Teungku Hayatun. Apa leuet Umi ka lewat? Apa leuet Fitria? Umi ka lewat. Ka lewat peue lé nyan? Lewat tes. Jak sabe Umi Wahyuni peugah lé Ustaz Farhan, cre lhée jatuh sa. Peue beutôi nyan salah. Teungku jak sabe nyan salah. Nyan kon mazhab geutanyoe nyan. Ya, nyan kon mazhab geutanyoe nyang mengatakan cre lhée tadi, cre lhée. Kheun lhée rhot sa, nyan kon mazhab geutanyoe. Meunyoe lam mazhab tanyoe Syafi'i nyan salah. Cre lhée rhot lhée. Nyan ban, takheun lhée rhot lhée, takheun dua rhot dua. Nyan mazhab tanyoe Syafi'i beuh. Mazhab laén. Nyan lagée nyan. Mawardiah Nia Umi jujur that, apa adanya Umi ya, apa adanya Umi ya. Teungku Wirda, beutôi, Teungku Wirdania. Kalau kita nggak bisa bahasa Indonesia, jangan sok-sok bisa kita. Memang nggak bisa kita. Sri Beuna Putra Beuna, doa keu Umi sehat sabe. Alhamdulillah, amin. Ya Allah, terima kasih Teungku Putra. Najwa Khaira Wilda Simpang Mamplam hadir Umi, alhamdulillah. Maulana Al-Zulfa, Umi dipat tinggai? Lôn di Bayu, Blang Awe, Gampông Blang Awe, Kecamatan Syamdara Bayu, Aceh Utara. Ha? Fendi, assalamualaikum Umi, kiban hukumnya meunyoe tameunikah, meunyoe hanjeuet tabeuet, sah nikah? Sah Teungku Fendi Fen. Ya, ban sah. Karena yang penting rukun nikah na, syarat dan rukun nikah na, nyan sah nikah. Dah, na ijab, na ijab kabul, na suami, na istri, na wali, na saksi. Ya, meunan nyan ka sah nikah dan na mahar syarat jih. Nyang ka sah nikah Teungku Fendi Fen, han jeuet beuet meunoe, karena beuet nyoe adalah peureulée cit nyang keu nyang beukal tanyoe untuk uroe akhirat. Keupeue teuma taudeb lam donya jeuet tanyoe jeuet teujih ban beuet ka han jeuet teuh. Udeb lam donya siat lah, apa peue nyang tapeulaku inoe donya mandum fatamorgana nyan. Jadi hana jelas, leubeh gét utamakanlah beuet, karena beuet nyoe akan meulolong geutanyoe teuma di uroe kiamat, di uroe akhirat. Dalam kuburan nyoe teuh, apabila geutanyoe tatem meuamai surat Al-Mulk, insya Allah akan geupeuhu cahaya meujeurillah lé Allah Subhanahu Wa Taala dengan berkat surat Al-Mulk, Teungku. Nyan peureulée taamalkan, maka jih wajéb beujeuet beuet, Teungku. Meunoe beuet. Zida Safriani, Darussalam, BNA mantong hadir, Umi, alhamdulillah, Teungku. Erna Hayati, Eli Haryanti, "Assalamualaikum Umi, meunyoe tanyoe teungoh taseumbahyang lagée jiteubiet sesuatu atau lagée teubiet keuputihan, kiban Umi, na bateue seumbahyang teuh?" Waalaikumsalam warahmatullah, Teungku Eli Haryanti. Jadi meunoe masalah keuputihan nyan. Na jih teubiet dari dalam vagina. Na jih teubiet dari dalam perut. Ya, ban. Meunyoe ata nyan iteubiet kira-kira dari liang vagina nyang teumpat, baru susah tapeugah. Dipeugah tanyoe jahé. Tapi payah tapeugah nyoe ngat muphom. Meunoe Teungku Eli Haryanti beuh, nyoe tapeugah lagée na ju. Lôn susah lôn cit peugah ata-ata lagée nyan. Maksud, kadar itamong zakarul agam, ya, kadar itamong zakarul agam, maksud hinan keuputihan jih, bagi berupa lindir kan hinan ladum, hana troh keu dalam pruet, maka nyan hana peue-peue. Nyan banyak hana peue-peue. Tapi meunyoe ka nyan yakin ata dalam pruet, maka nyan najis. Nyan bateue beuh, nyan banyak najis. Lagée contoh keuputihan nyang brat-brat nyang ka meuijo-ijo sangén, nyan biasa jih ata lam pruet. Tapi meunyoe ata nyang, maah tapeugah, ada glu-glu sangén nyan ban, nyan biasa jih ata dalam liang vagina, keunan ata lam pruet. Maka nyan hana masalah, Teungku Eli Haryanti beuh, hana masalah meunyoe ata lagée nyan jih. Beu tapeugah that keunan, tapeugah tanyoe jahé, beu teukeudeh. Habibah Nurmara, lôn simak, Umi, alhamdulillah. Walid Al-Walidi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Walid. Nyak Syam, aneuk Aceh kiban. Agus Muhammad, "Umi, pertanyaan lôn ka lewat, Umi. Leh ateueh babang itam." Agus Nalia Muhammad. Nyoe ka lewat nunggu. Hana lôn pat lé. Lôn lakée meu'ah. Hék lôn tarek-tarek, ék lé watèe. Hék lôn tarek-tarek, ék lé watèe. Kiban cara man reuh. Teungku Agus tan dayang teuma bunoe reuh. Man kiban cara teuma. Inbox mantong teuk beuh. Nyoe mah hana lôn jaweueb. Hana lôn eu lé, hana lôn oh lé eu nyoe. Ati mulia, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam, Darmawati. Cap Pung Rawa, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Teungku Cap Pung Rawa. "Umi sehat selalu, amin ya Allah." Nuraidanin, "Assalamualaikum Umi, moga sehat selalu, amin ya Allah ya Rabbil alamin." Nuraida, terima kasih. Abdul Busu, "Umi, meunyoe taseumbahyang na tang kiban." Na tang? Ku na tang. "Umi, meunyoe taseumbahyang na tan, ya, kiban huköm jih, peue na rayeuk dosa?" Seb brat rayeuk Teungku Abdullah. Bèk tapeugah na tan. Le na dudoe niet tan, maksud tapeugah, tidak dosa teuh cit. Karena saboh watèe takubah seumayang 70 ribèe thon geutot lam nuraka. Nyan saboh watèe. Meunyoe dalam siuroe na limong boh watèe na takubah meulhèe boh watèe atau 20 boh watèe. Mam dalam siuroe 40 ribèe thon geutot lam nuraka. Saboh watèe seumayang takubah 70 ribèe thon geutot dalam apui nuraka. Dua boh watèe, 140 ribèe thon geutot lam apui nuraka. Mam nyang lhèe boh watèe, neukali keudroe neuh. Bèk neukali bak lôn. Nyan ban tingkat. Kok brat dosa teuh Teungku Abdullah Bungsu. Boh. Bèk lagèe nyan, usahakan, usahakan jih. Apabila na seumayang, awai nyang hana seumayang, qadha, qadha, qadha. Ampan. Nurasya, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam warahmatullah. "Saya mau nanya nih, apa hukumnya bagi perempuan yang sembahyang yang tidak melepaskan cadar?" Makruh. Nurasya, orang yang sholat tidak melepaskan cadar hukumnya makruh. Jadi dianjurkan untuk kita membuka cadar, membuka muka, menampak muka dalam solat. Jika kita solat itu bukan di depan laki-laki ajnabi, tapi kalau di depan laki-laki ajnabi, maka dibolehkan untuk memakai cadar. Begitu dia Teungku Asiah ya. Ya, kalau di depan laki-laki ajnabi yang dikhawatirkan memang mereka lalu lalang melihat wajah kita, boleh pakai cadar. Tapi kalau misalnya ada tabeng, di masjid ada tabeng yang tidak mungkin laki-laki melihat kita, maka bukalah cadar. Ya, makruh hukumnya memakai cadar saat salat. Maksudnya, Medan Mengkare nomor 59 hadir Umi Muslimon Jamil, alhamdulillah. Mulyadi nyan payah ralat jawaban meunyoe péng sabe. Peue péng sabe? Kiban Mulyadi, Teungku Mulyadi kiban? Nyoe péng sabe hareuem. Tapi meunyoe tapeubloe barang keu ureueng nyang kat sabe, nyan na geupeugah dalam kitab Fathul Muin. Ya, nyan na geupeugah dalam kitab Fathul Muin. Karena nyang tapeubloe nyan barang nyang barang hareuem, barang nyang haleue, bèk tapeubloe barang hareuem, hareuem dosa teuh. Ya sabe. Jual, assalamualaikum Umi, meunyoe tapeukredit méuh kiban huköm Umi, kiban kredit méuh? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kredit, meunoe beuh lôn peugah masalah kredit lé bacut. Kredit nyoe na jalan untuk mangat bèk hareuem. Kiban cara untuk mangat bèk hareuem kredit. Cara mangat bèk hareuem kredit adalah dengan cara watèe takat nyan harga kredit seuôt. Bèk kheun harga asli, tapi watèe bayeue ka kredit, nyan hinan iduek hareuem. Nyan ban Teungku Julia beuh, tapi kredit nyoe dibolehkan dan tidak haram selama watèe takat tasebutkan bak akad jih adalah harga kredit. Bèk meudua harga, nyang kheun bèk meudua harga. Jadi meunyoe ka tameudua harga, maka ka hareuem. Hinan iduek riba. Kiban cit bèk meudua harga di jih. Kheun harga kredit, miseu contoh tabloe Honda meunyoe cash 10 juta, meunyoe kredit 20 juta. Watèe takat, nyoe lôn bloe Honda nyoe dengan harga 20 juta takat, bèk harga 10 juta. Harga 20 juta, nyan ban takheun deungon bayeue utang. Nyan bayeue bacut-bacut. Nyan jeuet lagèe nyan, nyan hana hareuem. Nyan ban Teungku Julia beuh. Lamno hadir Umi Linda, Teungku Linda, alhamdulillah, kiban keadaan sehat. Umi Rajul Al-Fatah, assalamualaikum Umi Wahyuni, waalaikumsalam. Zafira lôn hadir Umi, alhamdulillah. Umi, meunyoe tapinjam péng bak bank syariah kiban Umi, peue jeuet? Marianti, Marianti, jeuet, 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 jeuet. Nyan bah na, jadi meunyoe neuneuk pinjam-pinjam péng, awaknyan memang ka dilakukan prosedur sesuai dengan syariah walaupun tidak 100%, yang namun meunyoe ka, meunyoe taneuk pinjam-pinjam péng nyan jeuet bak bank syariah, ha. Hana masalah jih nyan. Jeuet, jeuet. Awaknyan ka disesuaikan dengan syariah walaupun belum 100%, maka jeuetlah untuk tapinjam péng inan. Hafizah Akram, assalamualaikum Umi. Hafizah Akram hadir Umi, alhamdulillah. Umi, bagaimana kalau seorang ayah buat janji kepada anaknya, tapi janji nggak pernah dikasih, Umi? Nggak pernah dikasih, Umi. Janji adalah hutang. Nyan ban, siapa pun dia wajib menunaikan hutang, wajib menunaikan janji. Dia harus peuglah janji nyan, bah. Harus peuglah, harus peuglah itu janji. Lia Musi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban pendapat Umi, misal jih na sidroe suami terlalu geupatéh haba mak geuh nyan, sedangkan mak gobnyan terlalu ikut campur. Ata tasat dan nyang Lia Musi, memang nyoe adalah perkara yang sering terjadi dalam berumah tangga, yaitu seorang ibu, seorang ibu terlalu ikut campur dalam hubungan rumah tangga geutanyoe, nyan berdosa ibu lagèe nyan. Tapeugah that-that berdosa ibu lagèe nyan, apalagi sampai-sampai anak itu cerai gara-gara ibunya. Jadi kita sebagai anak pun sudah ada pikiran, sudah ada akal. Jangankan mentang-mentang dia orang tua, kita seenak saja mendengar kata-kata dia walaupun itu salah. Tidak, tidak begitu sebenarnya. Kita mendengarkan dia selama dia betul, selama dia tidak keluar daripada jalur syariat. Tapi kalau misalnya dia sudah keluar daripada jalur syariat, maka jangan ikuti lagi, jangan dengarkan lagi. Begitu dia, ya. Teungku Lia Musi, ya. Zakaria Sela, assalamualaikum Umi, meunyoe peubloe bui kiban péng nyan Umi? Peuhaleue, peuhareuem. Nyang keu ureueng peubloe bui, nyang keu lagèe bui. Hai tapeubloe barang ata hareuem. Hôi jak man. Nyan ban. Tapeubloe bui. Peue teuma? Ha, keu péng-péng, péng bui. Nyang meunan. Nyan ban. Umi Farhan, Umi, assalamualaikum, Malaysia hadir, sehat selalu Umi. Alhamdulillah, terima kasih Teungku Umi Farhan. Utuli, Umi, bagaimana hukumnya jika kita keluar kentut sesudah salam pertama? Sesudah Teungku Utoh Li, Umi, bagaimana hukumnya jika kita keluar kentut sesudah salam pertama? Utoh Li, pertanyaan yang bagus. Memang sering terjadi, tapi jarang orang bertanya. Ya, itu yang perlu kita tegaskan, ya. Seorang yang sudah menahan kentutnya, misalnya lagi solat, pas setelah tahiyat terakhir, dia memang sudah tidak tahan lagi. Pas dia salam, "Assalamualaikum warahmatullah," di salam yang pertama, bum, dia keluar kentutnya. Begitulah kira-kira, ya. Itu jangan dia lanjutkan lagi untuk salam kedua. Karena kalau dia lanjutkan lagi untuk salam kedua, maka batal salatnya. Tapi kalau misalnya, "Assalamualaikum warahmatullah," bum, kentutnya keluar, jangan lagi lanjutkan. Bagaimana juga kita? Sudah, udah salam aja, nggak usah lagi ke kiri lagi. Sudah cukup ke kanan, itu sembahyang sah. Hana paih sang basa Aceh, basa Indonesia, lôn kheun basa Aceh. Jadi, surah jih mi lagèe nyan cara, apabila tanyoe keuneuk teubiet geunteut, nya, ban ka tapeutheun geunteut, ban ka tasaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah," salam phon keunoe uneun, bum teubiet geunteut, nyan bèk lé lanjut keu salam keudua. Seandai jih talanjut keu salam keudua, maka seumbahyang geutanyoe bateue. Karena ka kira adalah tanyoe berhadas. Ka nyan, tapi meunyo hana talanjut, cukup "Assalamualaikum warahmatullah," thom teubiet geunteut. Bak watèe nyan bèk lé lanjut, nyan seumbahyang tanyoe sah. Nyan ban Utoh Li beuh. Nyan ban peukara tahadapi di dalam tanyoe tatheun geunteut atau angin beuh. Bèk lé lanjut salam keudua. Karena yang wajib hanya saleuem phon. Saleuem keudua adalah sunat. Meunyo ka talanjut ata nyan, maka bateue seumbahyang tanyoe. Meunyo hana talanjut, maka sah seumbahyang tanyoe. Nyan hana masalah, Teungku. Dak keluar kentut, lheueh salam pertama ka keuh bèk lé lanjut keudua. Ka talanjut ka bateue. Teungku Julia, Edu Julia. Assalamualaikum, Umi, meunyo tapeukredit meuh kiban huköm Umi? Ka lheueh sang nyoe, ka lheueh neujaweueb meuh. Umi, istri kasih uang pada keluarganya tanpa sembunyi. Umi, kalau istri kasih uang kepada keluarganya tanpa sembunyi pada suami, nyan dosa nyan, Teungku Dewi. Tajok péng keu keluarga teuh hana jiteupeue suami, ya, apalagi nyan dosa teuh lagèe nyan. Ya, tapi nyan selama péng harkat suami, tapi meunyo péng droe teuh memang hana hak suami, jeuet bi, silahkan bi, jeuet hana masalah. Tapi meunyo péng suami nyan jeuet dosa rayeuk that nyan lagèe nyan. Tanyoe meurumpok dosa, suami meurumpok pahala. Meunyo péng suami, meunyo péng harkat suami, jikeubah péng jih bak geutanyoe, tajok, tanyoe tajok keluarga, tanyoe kok brat rayeuk dosa teuh. Teungku. Rijal Nisam, makasih Umi Gad, sama-sama. Paleuet Fitria, Umi, peue huköm sidroe ureueng inong nyang han geutem hiroe lakoe sakét, malah geupiléh keureuja daripada lakoe? Nyang beudosa geuh Paleuet, karena tanyoe adalah berkewajiban untuk khadam. Jadi, berkewajiban untuk khadam, ban ka hana takhadam lé, maka ka beudosa tanyoe nyan. Nyan ban. Teupot that tanyoe. Nyan meunan, jadi ka beudosa tanyoe Teungku Paleuet nyoe ka peungeuh that. Zuhailmi Idris, "Assalamualaikum Umi, saya mau nanya, seorang suami menafkahi istrinya dari uang haram dan apa-apa yang dimakan setiap saat dari hasil yang haram. Terus pada akhirnya lahir seorang anak dari hasil perkawinan, apakah anak tersebut anak yang haram pula?" Teungku Zuhailmi Idris, "Waalaikumsalam. Pane na aneuk hareuem, kecuali ka aneuk beuzina baru aneuk hareuem. Aneuk halal, nyang uang haram. Nyang beudosa soe? Ureueng chik, pane na aneuk nyang meuakibat teuma. Nyang meunan aneuk pane na hareuem, kecuali memang kon di jalur agama, hana tameunikah, ha? Tameuaneuk-aneuk mantong. Nyan baru haram, baru aneuk haram. Ya, namun beudosa ureueng chik nyan, aneuk nyan hana haram beuh. Beudosa ureueng chik nyang dah ureueng chik, ureueng chik nyang mita raseuki, ureueng chik agam nyang beudosa. Ya, ureueng inong hana jiteupeue ban hana beudosa, kecuali memang ka ridha dan jiteupeue, mandua-dua dosa. Teungku Ismail Syadi. Kalau uang sabé disumbangkan untuk bangunan tempat pengajian, bagaimana Umi? Boleh kita pakai terima uang pemberian tukang sabé itu? Ismi Mursyidi, hana jeuet seudeukah sidroe toke sabé, karena hana hak seudeukah keu ateueh gobnyan, karena memang nyan kon ata gobnyan. Nyan ban, harta nyang na bak gobnyan nyan daripada péng hareuem, nyan kon lah ata gobnyan. Jadi hana meurumpok pahala dak meuseudeukah pih gobnyan. Nyan meunan, karena memang kon ata gobnyan dan hana meuseudeukah cit ngon péng gobnyan. Ngon péng nyan, nyan péng sabé. Mang geutanyoe nyang teurimong, geutanyoe nyang teurimong apabila nyan tayakin péng sabé jeulaih-jeulaih lheueh taeu matat nyan péng sabé nyan, saat nyoe jak peubloe nyang pat ijok keu lôn nyan hana teurimong, hareuem teurimong tanyoe. Apabila hana tateupeue antara nyoe ngon kon lé, peue péng sabé, peue péng jak u blang lé nyoe, antara nyoe ngon kon nyan kheun barang syubhat, samar-samar. Oh, neuk teurimong-teurimong aju, hana teurimong pih hana masalah, nyan barang syubhat. Nyan meunan. Apabila samar-samar, meuhana tateupeue beuh. Prek-prek, assalamualaikum Umi, nyoe lôn Azhar dari Nagan Raya. Nyoe, kiban teuma Teungku? Keumeung tanyong bacut Umi, kiban huköm gala lahan padi lampung? Mohon kejelasan Umi bacut, terima kasih. Beurayeuk that Umi. Waalaikumsalam warahmatullah. Teungku prek-prek. Jadi meunoe. Jadi meunoe. Gala geumala. Huköm gala geumala. Seubeutôi jih mangat jeuet gala. Nyoe mangat jeuet lôn peugah beuh. Cara gala mangat jeuet ngat bèk hareuem. Meunyoe gala lazem lagèe tanyoe peulaku jinoe hareuem. Kiban teuma hareuem? Teuh, keunoe péng tacok keu borok, borok nyan tapakèk keu geutanyoe. Nyan kon dalam Islam, borok nyan han jeuet pakèk keu geutanyoe, nyan huköm dalam Islam, huköm dasar. Tapi meunyoe ka taneuk kih, taneuk peuhaleue, nyan jeuet nyan deungon cara lagèe nyoe. Deungon cara takheun, nyoe pat péng lôn, 10 juta, neubi péng sak 10 juta, nyan pat tanoh, nyan pat neucok keudroe, kheun bak geutanyoe, taseuôt di geutanyoe. Ilôn hana bi péng keudroe 10 juta. Taseuôt tanyoe ureueng lakèe. Nyoe ngat jeuet beuh, nyoe cara ngat jeuet. Sidroe ureueng peureulèe that péng. Hai, soe tem gala tanoh lôn, soe tem gala tanoh lôn, kiban cara lé nyoe, soe tem gala. Tanyoe teuingat teuk, ilôn péng na, meunyoe neuneuk gala, ka dosa lôn ka hareuem. Kiban cara ngat bèk hareuem, na cara. Takheun bak ureueng nyan, hai, kabi péng 10 juta. Meunoe mantong Teungku. Ilôn lôn bi péng keudroe 10 juta. Tapi deungon saboh syarat. Peue syarat teuma? Neumeukaôi jeuet. Nya, meunyoe neutem meukaôi, maka lôn bi péng keudroeneuh. Peue teuma lôn meukaôi? Neumeukaôi soe nyang tem berbuat ibadah, bi utang péng keudroeneuh sekian, maka neubi, neumeukaôi neubi jak bak tanoh blang droeneuh meusithon. Neumeukaôi meunan. Oh jeuet meunan nyang meukaôi teuk. Ya Allah, ya Tuhanku, sibarang kasoe mantong nyang tem bi péng keu lôn 10 juta, maka lôn bi jak u blang lôn nyan sithon. Ya man, soe tem berbuat baik keu lôn, tu ibi péng keu lôn 10 juta, maka lôn bi jak u blang nyan lôn seulama sithon. Nyan lagèe nyan geukheun ureueng nyan. Maka ka jeuet nyan, tajok ju péng nyan. Nyan soal gobnyan wajéb geupeuglah kaôi gobnyan ngon Allah Taala. Ya man, nyan hana hareuem lé. Nyan namun jih cit. Nyang peureulèe tapeugah hana hareuem lé, kih untuk bèk hareuem lé. Nyan meunan, meunyoe lazem-lazem lagèe tanyoe peulaku jinoe nyan hareuem. Lagèe nyan Teungku, wah. Kiban cit lagèe nyan cara Teungku prek-prok lagèe nyan cara. Lagèe nyan cara boh ngat bèk hareuem boh. Mutia Zahra Umi, kiban cara tahitong zakeuet jualan? Peue laba mantong taboh zakeuet atau mandum-mandum asoe keudè péng nyang takubah? Rumoh dan Honda Umi. Mutiara Zahra, mandum-mandum payah tahitong. Nyan ban mandum-mandum payah tahitong, man hana teumasok Honda. Man meunyoe teukeudi Honda nyan teumasok keu dalam modal jual beli, maka teumasok Honda. Nyan meunan, man meunyoe Honda nyan hanya untuk tapakèk untuk kendaraan droe, hana teumasok. Tapi meunyoe nyan teumasok dalam modal jual beli, maka teumasok Honda. Mandum-mandum barang nyang keudè, nyang barang tapeubloe nyan, nyan tahitong mandum. Deungon hareuga jual tahitong mandum, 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 seulama sithon. Ka nyan, ya, lheueh tahitong mandum, woe kur dalam beuntuk méuh. Padit man méuh? 85 gram. 85 gram méuh ka wajéb taboh zakeuet. Ya, meunan Teungku. Ka wajéb taboh zakeuet. Padit na taboh zakeuet? 2,5 persen. Kali neukali keudroe, bèk neuyue bak lôn. Nyan meunan cara jih. Wah, sekitar padit? 2 juta teungoh. Nyang meunan lah, di nan lah zakeuet jih. Nyang setiap 85 gram. Nyan hitong mandum-mandum barang nyang keudè. Hitong mandum-mandum. Mandum-mandum barang jih beuh. Yaitu dengan harga jual. Hitong dengan harga jual. Nah, hasil jih nyang keunan berarti. Boh zakeuet. Zuhra Insya, assalamualaikum Umi. Waalaikumsalam. Ismi, Umi, boleh kita terima uang dari tukang sabé untuk bangun tempat pengajian? Ismi Marsyidi. Hari lôn jaweueb samunoe. Meunyoe nyan yakin teuh péng nyan adalah dari péng sabé nyang bi keu geutanyoe, maka bèk cok. Meunyoe nyan ragu atau syubhat, maka cok laju. Ya, nyang meunan Teungku. Amban. Suryani, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Suryani, Umi, meunyoe sidroe ayah pasék, keuneuk peukawen aneuk inong geuh. Nyan padum thon taubat baru leupah jeuet keu wali Umi, hana payah thon, sidetik. Teungku Suryani Riani, ureueng, sidroe wali nyang pasék apabila keuneuk peunikah aneuk geuh, maka dalam seuketika nyan gobnyan jeuet keudong keu wali deungon syarat geutaubat. Peue syarat geutaubat? Nyang peurtama adalah bèk sedang dalam melakukan maksiat. Jadi, pane mungken lakukan maksiat maka geujak kantô KUA. Sangkira teungoh geumeu'en judi yah, Teungoh neumaén judi, keubah judi lé, bèk takheun keubah. Yah, neumeunikah lôn saat teungoh maén judi, nyan jeuet. Ya, itu syarat pertama adalah dalam taubat untuk peunikah aneuk, bèk dalam sedang melakukan maksiat. Jadi, ureueng sidroe ayah atau sidroe wali nyang ka ijak bak kantô KUA kan kon dalam sedang melakukan maksiat. Maksiat, hai ka geujak bak kantô KUA, pane na geumaksiat teuma. Maka gugur syarat yang pertama, maka ka jeuet ka sah untuk taubat. Syarat yang kedua, beumenyesali perbuatan gobnyan nyang ka berlalu-lalu, peue sering meujudi atau sering macam-macam lah nyang hana-hana gèt, maka geusesali. Syarat nyang keulhèe adalah berjanji tidak akan mengulangi lagi. Dalam seukutika nyan, maka langsung laju geupeutaubat di kantô KUA, geutaubat di gobnyan, maka sah geupeunikah. Hana payah thôn Teungku Suryani Yani beuh, hana payah thôn. Langsung jeuet peunikah laju. Dalam seukutika itu beuh, sigohlom peunikah, sidetik sigohlom peunikah geutaubat, nyang peunikah sah. Teungku Hidayat, "Assalamualaikum Umi, peu kheueh sigoh taseumayang peureulèe mengucap dua kalimat syahadat ilèe, Mi?" Assalamualaikum, waalaikumsalam Teungku Hidayat. Peu kheueh sigoh taseumayang, sigohlom taseumayang, peureulèe mengucapkan dua kalimat syahadat ilèe, Teungku? Meunyoe na neuucapkan, jeuet. Hana neuucapkan, hana masalah. Nyan meunan. Ya, hana masalah jih taucapkan dua kalimat syahadat kan dum jan sunat, kecuali sedang tabuang hajat. Nyan meunan. Hana sunat, hana jih, hana meusti taneukheun pih jeuet, hana meusti takheun. Adak hana takheun pih jeuet, sah cit seumayang geutanyoe, Teungku Pulo Rawa. Ayah Malaya, parak hadir. Parak hadi Umi, parak hadi, parak hadi Umi, peue nyan. Yani, Yani Umi, lôn neuk tanyong lom. Jeuet kan Umi? Jeuet, tanyong laju. Tanyong laju. Peue nyang hék teuma, droen tuléh lôn hék lôn peugah sagai. Apabila istri dulu pernah meminta cerai sama suami karena hal sepele, istri nggak tahu hukumnya kalau istri nggak akan masuk surga. Tapi setelah istri tahu itu dosa besar, lalu istri menyesal dan bertaubat sama Allah, apakah Allah akan mengampuni dosanya? Umi, berampuni, Teungku Yani. Ya, setiap dosa yang kita lakukan tidak akan pernah tidak diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita mau taubat nasuha. Ya, ban. Jadi cara taubat mi tanyoe deungon gob. Kalau kita berdosa sama suami, maka minta maaf sama suami lebih dahulu, baru minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita dosa itu sesama manusia, harus minta maaf dulu pada manusia tersebut, setelah itu baru Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tapi kalau kita dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, cukup kita meminta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu Teungku Yani ya, jalurnya. Boleh. Ya, tiada dosa yang tidak diampuni dengan taubat nasuha, Teungku. Yusni Darius, hadir Umi, alhamdulillah. Asma bin Ar ikut nyimak dari Langsa Umi, alhamdulillah. Aiman Khan Meutuah, assalamualaikum warahmatullah. Bèk as neupeugah Teungku beuh, bèk as, bèk as, bèk as hana arti beuh. Assalamualaikum baru-baru beuh Teungku Aiman Khan Meutuah beuh. Umi, umu ka matang, oh ka lheueh nyan. Pajan rah. Nyoe ka rhoh tabaca data sot-sot nyoe. Umi, lôn keuneuk tanyong nyoe Teungku Sultan kiban tanyong. Umi, meunyoe tabeuet HP, tabeuet HP ikeue na dosa, tabeuet HP ikeue na dosa, atau tanyoe ibadat beuiteupeue lé gob, nyan kiban Umi huköm jih? Meunyoe Umi tabeuet HP ikeue na dosa. Oh, maksud droeneuh meunoe peurtanyaan Teungku Sultan. Tabeuet tapi di tapeuduek HP ikeue, meunan maksud jih nyan. Ngadeueng di gawak lôn carông lôn jimat beuet, meunan peurtanyaan jih nyan, Teungku Sultan nyan. Nyan Teungku kan, sama cit dalam geureupôh manok tapasoe meuruwa. Nyan ban. Jadi hana lé manok abéh pajoh meuruwa. Nyang meunan lah kira-kira jih amal ibadah geutanyoe nyan gadôh karena ria. Meunyoe sengaja tapeuduek HP ikeue, ngai ikeue tanyoe carông beuet, ngai ikeue tanyoe gèt that su. Bismillahirrahmanirrahim. Bak tatarék ingat ragak that su teuh. Ya, nyan ka hana lé tanyoe ibadah, ibadah teuh ka abéh ka geubalah inoe donya. Kan bermakna hana pahala, pahala jih tapi ka geubalah donya. Pahala geubalah donya ubeuet, pahala geubalah akhirat rayeuk. Nyang meunan. Atau tanyoe taibadat beuiteupeue lé gob. Nyang keu lagèe nyan cerita jih. Peue nyang taibadat ateueh nan nyang tujuan tanyoe ngat ipujoe di gob, nyan ka geukira ria dan ka geukira dosa. Dan bèk pih sekali-kali tanyoe ban taeu sidroe ureueng ban geupeuduek HP ikeue geubeuet, tanilai ju, "Oh, ma ureueng nyoe ka ria." Nyan hanjeuet nilai lagèe nyan. Innamal a'malu binniyat, lagèe lôn peugah lom bunoe. Niet nyoe nyang peunteng. Kadang gobnyan hana niet lagèe nyan. Tujuan gobnyan geupeugah lagèe nyan, niet gobnyan untuk motivasi ureueng laén supaya ibeuet cit. Nyang meunan kadang tujuan gobnyan, ka tapeugah tanyoe gobnyan geupeuria droe geuh. Nyan salah geutanyoe, maka jih bèk pernah zan-zan keu gob beuh, dosa rayeuk nyan tazan keu gob. Nah, meunan. Jadi bèk pernah. Tanyoe ragu droe keudroe mantong bèk lagèe nyan. Oh, jeuet tapeulaku lagèe nyan, kiban nyang niet teuh. Nyan meunan woe lom bak niet. Abagam Tamtum. Umi, bahasa Melayu neupeugah haba, bèk bahasa Indonesia. Oh, bahasa Melayu? Bahasa Upin Ipin. Meutamah hanjeuet kiban cara abang, Abagam nyoe, kiban cara hanjeuet meutamah hanjeuet teuh. Ya, kiban cara. Bagaimana caranya? Bermula kita ditanyai orang. Dari tiap apa, acara apa ini, Bu? Bukan acara ini, Teungku. Inilah dia, bukan acara ini. Ini pengajian. Siapa yang mau bertanya, silahkan. Pengajian baik masalah hukum syariat ataupun masalah hukum-hukum berumah tangga sehari-hari, silahkan bertanya Teungku Dilatia ya. Ini bukan acara, tapi ini acara pengajian. Deungon surah po, deungon surah terbang. Assalamualaikum Umi, kiban Umi hukum istri dijok péng keu keluarga tanpa disom-som bak suami? Bagaimana hukumnya istri kasih duit kepada keluarga tanpa disembunyi-sembunyi pada suami? Hana masalah jih. Kiban nyang jeuet laju keu nyoe. Nyang meunan Teungku Dewi Susanti, sidroe umi, sidroe istri geujok péng keu keluarga. Tapi geusom-som bak lakoe, nyan dosa keuh. Nyan dosa keuh. Dosa rayeuk that lagèe nyan. Nyan tanyoe meurumpok dosa, lakoe meurumpok pahala meunyoe lagèe nyan tapeulaku. Keucuali nyang tajok nyan péng droe teuh, kon péng hareukat suami beuh. Muhammad Hafiz, "Assalamualaikum, Umi, lôn neuk tanyong, meuseu ureueng syik ka meuninggai, peue nyan, na geutinggai tanoh keu aneuk, meunyoe meuseu aneuk nyan geupeubloe tanoh nyan, geukurban keu ureueng syik nyan, kiban?" Nyan hana geuwasiet. Ya, waalaikumsalam Teungku Muhammad. Memang dalam Al-Quran, dalam kitab Ianah na geupeugah adalah tidak sah, apa, tidak sah berkurban dengan jika tiada wasiat. Jadi masalah nyoe bèk salah faham Teungku. Ya, bèk salah faham bagaimana cit jeuet tanyoe tapeubloe tanoh nyan dengan syarat bèk sampai hana takurban keu ureueng syik. Jeuet takurban dengan syarat taniet meunoe nyang pat, "Ya Allah, kurban lôn peutroh pahala keu ureueng syik." Nyang meunan cara niet. Nyang meunan cara niet beuh. Nyang meunan cara niet. Nyoe dang bak jih dah le pendapat jih masalah nyoe bab. Na nyang pendapat, meunyoe pendapat Imam Rafi'i, troh. Meunyoe pendapat Imam Rafi'i, walaupun hana geuwasiet tetap troh pahala. Meunyoe Imam Nawawi hana, meunyoe hana geuwasiet. Jadi, tanyoe tadong teungoh na saboh pendapat Teungku, pendapat ulama. Jadi, tanyoe tadong bak teungoh-teungoh mantong. Kiban cara taniet mantong, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe pat kurban lôn neupeutroh pahala keu ureueng syik." Meunan cara niet Teungku Muhammad Hafiz beuh. Nyang ban cara taniet, nyan insya Allah dua-dua boh pendapat ilop dan pahala pun troh. Nyang meunan cara jih. Silahkan kurban Teungku. Silahkan kurban. Hana dosa neukurban. Kurban laju, kôb rayeuk pahala. Dengan syarat watèe neukurban eunteuk neuniet, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe pat kurban lôn neupeutroh pahala keu ureueng syik lôn nyang ka meuninggai." Nyang meunan cara jih Teungku Muhammad. Nyan tadong bak teungoh-teungoh. Jadi keudua boh pendapat di ilop. Nyang meunan. Jeuet kurban laju hana peue-peue. Adak hana geuwasiet. Kurban laju. Dengan syarat lagèe lôn peugah saat nyoe. Mardawati, "Assalamualaikum Umi." Waalaikumsalam. Irnas, "Umi, meunyoe aneuk teuh agam, sampai pajan watèe tabi nafakah?" Sampai aneuk agam nyan Teungku Irnas balek dan jeuet mita raseuki keudroe. Nyan hana lé wajéb tanggong nafakah beuh, sampai aneuk agam nyan balek. Meunyoe aneuk inong sampai i meukawen. Rina Riyadi, "Assalamualaikum Umi, Jakarta hadir." Alhamdulillah. Basri Abbas, "Umi, ureueng syik teuh ka meuninggai, bèk takheun nyang mangat-mangat dilèe. Tatik teuleueng sie manok taniet keu almarhum ék trok pahala." Tatik suleueng nyan. Meunyoe ureueng syik teuh ka meuninggai, nyang geubutuhkan di ureueng syik hanyalah doa. Nyang ban, hanyalah doa. Jadi, geutanyoe lazem jih beutameudoa keupada ureueng syik teuh nyang ka hana lé, walaupun hanya 500 rupiah. ataupun seudeukah hanya 500 rupiah. Karena nyan sangat meunolong ureuëng syik teuh dalam kuburan. Maka nibak nyan geutanyoe bék pernah sagai-sagai lalée teuh tuwoe teuh tameudoa keu ureuëng syik teuh. Nyan ban sebagai rasa takzim geutanyoe kepada ureuëng syik, maka meudoalah jika memang gobnyan ka hana lé. Bék lalée ngon donya hana peumeucap pih. Teungku Basri Abbas. Wati, "Assalamualaikum Umi, saya Wati mau tanya, apa hukumnya bagi seorang suami yang selalu mengatakan dia sudah mencapai istrinya? Bagaimanakah itu, Umi? Apakah jatuh sudah mencapai istrinya? Mencapai nyan. Apakah mencapai istrinya? Bagaimanakah itu, Umi? Apakah jatuh talaknya dengan istrinya?" Nyan ilôn ka hana muphom, Teungku Wati. "Assalamualaikum Umi, saya Wati ya. Saya bertanya." Waalaikumsalam. "Apakah hukum bagi seorang suami yang selalu mengatakan dia sudah mencapai istrinya?" Bagaimana itu maksudnya? Teungku Wati, bagaimana itu maksudnya? Maksudnya sudah mencapai bagaimana itu? Nggak ngerti ini. Jadi kalau kita misalnya mau apa, melakukan hal sesuatu, ingin menceraikan istri dengan lafal kinayah boleh, dengan syarat harus ada niat. Tapi kalau misalnya kita mau menceraikan dengan lafal sareh, itu langsung kita katakan, "Kamu saya ceraikan, kamu saya talak, kamu saya ceraikan," sudah jatuh talaknya. Tapi kalau kita mau apa, misalnya kita bilang, "Saya sudah pisah ya." Pisah apa? Nah, itu lafal kinayah. Itu, "Saya sudah pisah denganmu ya." Pisah itu pisah banyak maknanya. Apa pisah ranjang, apa pisah rumah, apa pisah tempat duduk, kan banyak maknanya. Ya, jadi kalau misalnya, "Saya sudah pisah sama kamu ya," kalau dia ada meniatkan bahwa dia sudah menceraikan, maka itu jatuh talak. Kalau dia tidak meniatkan, maka tidak jatuh talak. Tapi kalau dia misalnya langsung mengatakan, "Kamu saya cerai ya," nah, itu langsung jatuh cerai tanpa harus niat, tidak menghajat kepada niat kalau misalnya lafal sareh. Begitu Teungku Wati ya, kira-kira begitu ya. Agam-agam Umi, lôn hadir dari Bengkulu, alhamdulillah. Muhammad Khalis, gadai tanoh kiban nyang beutôi Umi, lagée lôn peugah saat nyoe. Takheun keu inong bui peue keuh huköm jih Teungku. Muhammad Khalis, lagée lôn peugah saat nyoe, gadai tanoh ho, peugala tanoh ho. Nyang peugala tanoh supaya ngat jeuet lagée lôn peugah bunoe, yue meukaôi bak po tanoh nyan. Jadi tanyoe hana lé hareuem tapakée tanoh bak nyan, karena ka meukaôi ya. Tambah. Muhammad Khalis, takheun keu inong bui peue huköm, mi dosa teuh, pane na jeuet takheun bui, até ka taéh ngon bui kiban droeneuh Teungku Khalis. Pane na jeuet lagée nyan. Ajo Puma, "Assalamualaikum Umi, pakriban peundapat droeneuh teuntang ureuëng kheun keu gob seusat, seudangkan droe jih beuet hana? Trok keunan lom, saleuem dari lôn tuan dari Labuhan Haji, Timur Selatan. Lôn tuan jinoe di Malaysia, alhamdulillah." Waalaikumsalam Teungku Aju Pluman, ureuëng nyang peuseusat gob nyang seusat droe. Ureuëng nyang peukafé gob, kafé droe. Meunan mantong sesuai dengan bak hadis. Jadi meunoe mantong tanyoe. Tadang-tadang apa hal lagée nyan, mi peugah nyang seusat ka keuh peugah keu dia. Ayo buet droe tu memang hana ka keuh peugah keu dia. Dosa, dosa jih ngon Allah Taala. Peue teupeue that tapike teuma yak bi pahala keu tanyoe tacok laju. Nyang ban Teungku Pluman. Nadia Ramadhani, "Assalamualaikum Umi. Umi, kiban cara taniet baca Yasin keu mak tuan?" Taniet laju. Ya Allah, ya Rabbi, neupeutroh pahala lôn beuet Yasin nyoe keupada takheun nan, inan sabab mak tuan nyang ka meunafék. Ya, meunan. Jadi, kheun nan inan. Kheun nan, kheun binti nyang meunan di jih. Awak nanggroe Umi, ureuëng ék haji jinoe kiban, ék sah secara hukum karena melalui bank? Sah. Awak nanggroe nyan masalah nyan ka geucok pada keumaslahatan. Sah. Pane nan sah, sah. Melalui bank, bank syariah, nggak apa-apa, hana masalah. Ya, "Assalamualaikum Umi, mau nizar Mi." "Assalamualaikum Umi, kiban cara jih takada salat Umi?" Mai nizar, niet mantong bak adaan jeuet keu qadaan. Maksud contoh seumayang suboh, usalli fardha subhi qadaan, inan takheun, bék adaan, qadaan lillahi ta'ala. Sajan lôn seumbahyang peureulée suboh, lôn kaza karena Allah Ta'ala. Nyan meunan cara taniet jih beuh. Nyan takada laju, tali, enteuk takali-kali keudroe laju padub boh nyang ka tinggai. Nyan geuh inan takada jih. Nyan ban Teungku Munizar Mi. Ya ko, alhamdulillah hadir Umi. Nyan bacunda masalah haid putôh kiban Umi, masalah haid putôh kiban Umi, masalah haid putôh kiban maksud jih, masalah haid putôh. Kupoh kana? Kupoh kana dia? Hah? Kupoh kana dia? Oh, mang ka teulat that lagoe. Ka teulat that nyoe, kiban cara nyoe, pertanyaan le mantong ka lom tajaweueb, kiban cara nyoe. Jeuem ka teulat. Ya, ban lakée meu'ah kepada jamaah nyang hana lôn jaweueb pertanyaan, jeuem ka teulat that. Neulakée meu'ah beuh. Teulat that nyoe mungken lé nyoe tapeugah haba. Teuk beungèh gob teuk. Beungèh awak Facebook hana tatôb-tôb Facebook teuk. Sangoe Umi, kiban huköm meuseu lakoe kriet bak peurumoh ngon keuluwarga syedara di peurumoh, meuseu bak keuluwarga jih hana kriet. Meunyoe kriet kepada istri nyan kira kepada suami kikir. Huköm jih nyan dosa keu ureueng agam lagèe nyan. Bahkan si istri jeuet cu péng bak suami nyang kikir kadar keubutuhan gobnyan siuroe nyan wah. Bèk cu leubeh, jak bloe meuh-meuh sibanyam teuk ka abéh teuh. Mukhtar, "Assalamualaikum Umi, lôn neuk tanyong bak Umi, lôn seumayang tahajud malam baroe, tapi bak rakaat keudua, tapi tahiyat akhé geuazan suboh. Oh, nyoe kiban huköm sah Umi?" Jadi, berakhir jih watèe tahajud adalah dengan iteubiet jih fajar sadek. Nyang meunan, jadi meunan tanyoe taseumbahyang peue nan jih, taseumbahyang tahajud. Taseumbahyang tahajud. Bak taduek tahiyat akhé, pham ibang suboh, maka nyan ka berakhir watèe tahajud. Nyan seumbahyang tanyoe sah. Cuma hareuem, ya, ban haba ka tamong watèe laén. Ya, sah seumbahyang tanyoe. Teungku Azul Umi, "Assalamualaikum Umi." Oh, kiban, alhamdulillah, gèt. Fatmawati, "Assalamualaikum Umi, dari Sulawesi Utara, meusa Umi, alhamdulillah, kiban keadaan Sulawesi?" Lakèe meu'ah beuh, nyoe hana jaweueb peurtanyaan dum nyoe, hana lakèe meu'ah beuh, ka teulat that meunyoe. Seumayang pih galom nyoe, ka teuka seumayang. "Assalamualaikum Umi, kiban hukum bayar pajak kendaraan karena banyak masyarakat menyepelekan pajak?" Tatasarah membayar pajak itu, pajak itu hukum negara. Jadi, dalam Al-Quran Allah apa, berfirman, "Atiullaha wa atiur rasul wa uli amri minkum." Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan taatlah kepada ulil amri minkum, kepada pemimpin-pemimpin kamu. Jadi, di dalam negara kita, ya, Indonesia khususnya, telah mewajibkan pajak. Jadi, kita wajib mengikuti karena hal pajak itu, apa namanya, sudah memang ketetapan daripada negara, ya, ketetapan daripada negara, ya, untuk kemaslahatan umum, maka kita harus mengikutinya. Kecuali memang ketetapan negara yang di luar daripada syariat, maka tidak boleh kita ikuti. Yan Shot Bleng, "Meunyoe takeubah meuh padit manyam barô keuneuk zakeuet Umi?" 85 gram, sekitar 30 padit, 32 manyam, 31 manyam, 30 manyam. Pokok jih 85 gram, kali-kali laju keudroe nyoe nyang ka wajéb zakeuet teungku. 2,5% wajéb pokok jih. Hah? Umi, kiban hukum menghisap parut? Oh, dan yang teungku nyoe. Kalau ada orang minta pinjam uang sama kita, misal 10 juta, biar tidak jadi riba, bagaimana caranya, Umi? Yue meukaôi Teungku Evi Julinar. Suruh dia untuk bernazar. Saya kasih uang untukmu 10 juta. Ya, tapi dengan syarat kamu harus bernazar dulu. Siapa yang mau berbuat baik untukmu, maka kamu akan memberi apalah untuk dia, misalnya. Beri uanglah untuk dia 2 juta misalnya, kan. Itu boleh. Suruh dia bernazar, ya, supaya tidak haram, suruh dia bernazar. Kalau misalnya kita ambil bunga, itu sudah haram. Sudah haram, ya, sudah haram begitu. Kalau bernazar, tidak. Umi, meunyoe Ahmed Al-Qram, Umi, meunyoe ka lheueh tamanoe hadas besar, kita salat ka 2 uroe lusa, ka troh lom, nyan kiban Umi, ka taseumbahyang nyan, peue na dosa teuh? Hana dosa teuh. Hana dosa teuh. Karena barang hana tateupeue. Jadi hana masalah haji ada hana nyan, malah geuanjurkan lom ban ka abéh harus taseumayang, harus tamanoe dan seumayang terus. Jika mantong ka keu mantong keudeh, hana dosa deh bah. Kasih inoe. Kasih inoe, wallahu a'lam bisawab, wa ilaihi turja'un. Maaf, lôn lakée maaf kepada jamaah-jamaah yang hana sempat lôn jawab pertanyaan, lôn lakée maaf bri that-that, lôn lakée maaf, ya. Karena memang waktu dan kesempatan hana memungkinkan lé, ka teungoh malam. Jadi lôn lakée maaf. Terima kasih mandum atas segala perhatian. Lôn akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.